Pen-y-bont yn pwyso. Owen i Pen-y-bont. O, mae'n un hyfryd hefyd. Cyfle i groesi, cyfle i bwyso, mae'n beniad, mae'n gol! Pen-y-bont yn brwydro, Wilson yn Seintiau Newydd! Mae'n gêm greulon, 1-1. Pen-y-bont sy'n pwyso. 5 munud i fynd am groesiad! Am groesiad, am eiliad! Ac wrth gwrs, Chris Venables, pwy arall sydd wedi taro. Mae dau beth yn gallu digwydd pan mae'r golau llachar yn eich taro. Chi'n ei llai yn cael eich dachu, neu chi'n disgleirio o bydded goleuni i'w grif Pen-y-bont tymor yma ar y brig yn y gynghrair di ennill yn efo y Seintiau Newydd am y tro cyntaf yn ei hanes. Dyddiau da yn wir, yr Barri yw'r ymwelwyr heno ar ôl y Focaccia yn Fiorentina ni nôl i faramenin y gynghrair. Emlyn Lewis sy'n cadw cwmni i fi. Emlyn yn offi baramenin, mae'n siŵr. Baramenin go iawn. Joio baramenin go iawn. Pwy sydd ddim? Cymru Premier, uwch gynghrair Cymru sy'n cael yn sylw heno. Emlyn, wrth gwrs, gynt o Met Caerdydd, gynt yn gapten Cymru C. Ni'n gweud cynt achos bellach gyda Western Superme, yn gapten gyda Western Superme. Sut mae pethau mynd yna, Emlyn? Braf, rhan y bryd, ie. Na, dwi'n myddhau. Mae fe'n rhywbeth gwahanol, rhywbeth arall i Met. Ond ie, mae'r safon o chwarae'n gwahanol. 24 tîm yn y gynghrair, so mae hwn yn wahanol. Ond ie, mwynhau ar hyn y bryd. Falle bydd 16 yn y gynghrair yma, cyn fo hir, mae'n newidiadau yn digwydd hefyd. Cyn sôn am y gêm yma, mae'n rhan i sôn am y Seintiau Newydd. Yn Fiorentina neithiwr, 2 gol i ddim. Tipyn o gynlyniad, er bod nhw wedi colli, gys ti gyfle i weld unrhyw beth? Do, Lucas, ni ddim yn ymarfer yn neithiwr, felly gys i gêm cyfan. A chwarae teg, fi'n credu nath y Seintiau dda iawn. Nath amddiffyn y dda iawn, a fi'n credu oedd Fiorentina bach o surprise efo nhw, really. A fi'n credu nath Conor Roberts gweud ar ôl y gêm bod angen nhw rhoi y big boys mlaen. Iddyn nhw meiddi nhw. Wrth gwrs, fi'n credu nath nhw rhedeg allan o stem ar y diwedd. Ond chwarae teg, prowd iawn yr gynghrair. Ond gobeithio nawr gallen defnyddio'r perfformiad yna i symud mlaen yn y gynghrair, ond hefyd yn gynghrair Ewropa hefyd. Ie, byddai'n difrifol ben nhw'n y gemau nesaf o ran hynny. O ran y gynghrair yma, cael cyfle i gadw golwg ar hyn sy'n digwydd, mae'n siŵr bod ti. A un o'r pethau mawr sy'n digwydd yw Pen-y-bont ar y brig, beth am hynny? Do, dwi wedi bod i cwpl o gemau, rhaid gweud. Dis i lawr i wylio Hwlffordd neu Pen-y-bont fan hyn yn yr MG, a hefyd Pen-y-bont yn efo'n Dre Newydd, cwpl nos yn ôl yn y gynghrair. A chwarae teg, mae Pen-y-bont yn ei dda iawn, a Barri'n dechrau codi hefyd. A mae wrgylch gwahanol fi'n credu fydd yn y Pen-y-bont eleni, a fo'r crowd yn efo'n Seintiau fel yn y sôn, sydd yn peth positif iawn i'r gynghrair, ond hefyd i'r clwb. Ie, achos mae'n teimlo dal yn teimlo fel dechrau tymor, ond i fewn i fis Hydref, yn chwarae 10 gêm yn barod, mae talp mawr o'r tymor di mynd hyd yn hyn, am hynny, y cwestiwn mawr o ran Pen-y-bont yn barod yw, ydyn nhw'n gallu aros yna? Ie, dyna'r cwestiwn. Fi'n credu mae pob un hyfforddwn o'r gynghrair yn gweud gêm cyntaf sy'n bwysig. Wneud ddim ennill y gynghrair amser hynny, ond mae dechrau da yn beth bwysig. A nawr yn weld yn y gynghrair, mae hynny wedi sefydlu, Pen-y-bont ar frig, sydd yn bositif iddyn nhw, a mae'n bwysig iawn, maen nhw'n cadw hynny i fynd. Mae'n amddiffyn yn dda, mae'n sgorio cwpl o goliau rhwng y midfielders a hefyd pobl am ffrant hefyd. So, na, mae Pen-y-bont yn ei dda iawn, ond edrych mlaen am y gêm heddiw, a fi'n siŵr bod Barri'n her fawr hefyd. Ie, wel, dewch chi wedi glywed gan reolwr Pen-y-bont nesaf. Gys i air yn gynharach gyda Rhys Griffiths. Well, Rhys, Friday night, under the lights. You enjoy these games. Barry Town coming to town as well. Looking forward to it? Yeah, I am. Yeah, you know, we've had some great attendances here lately, over 1,000, and you know our average is way up. So hopefully tonight will be another one over 1,000. I'm hoping for, and hopefully they can get behind us and help us to victory. Things going well on the pitch. Obviously, that helps with the crowd. Looking at it, 12 games this season, 8 clean sheets. As a Golden Boot winner, would you fancy your chances against your defence? Oh, I'd tear them apart. No, I wouldn't. No, they're doing really well. They're doing really well. I think collectively we do work on things, but ultimately it comes down to individual performances and individuals pulling together as a team. And it's not just this year, to be honest with you. Last year, I think we had 7 out of the last 8 games. So, yeah, we're doing well. But you know, I always feel the jeopardy in the next game, and I'm obviously feeling that now. Barry Town, obviously, the next game. You know Steve Jenkins well, of course. They seem to be settling well this season. What do you expect from them? I think there's not an awful lot between the two sides. I would say that they've got threats across the pitch. They've got players I've managed. They've got players I've played with.
you know, Robbie Wilmot's a good player. Sam Snaith's someone that I respect as a person and as a player. I think Holbert's probably the informed forward in the league. And Josh Yowerth's a threat in both boxes. So they've got good players. And if we're not at 100%, you know, we'll come unstuck, definitely. Well, Rhys, we're looking forward to it. Thanks very much. Cheers. Diolch yn fawr. Dim llawer rhwng y ddau dîm. Gemau meddyliol cyn y gêm go iawn ar y cais sgwni. Dyma'r tabl ar hyn o bryd. Pen-y-bont yn edrych yn braf ar y brig. Mae Holford yn cwrdd ar bala heno. Ceicona yn cwrdd ac Aberystwyth am gêm bwysig arall i Aberystwyth lawr ar y gwaelod. Dre Newydd, Flint hefyd. Digon i ddod felly o ran hynny. Mae'n edrych yn braf o ran Pen-y-bont ar y brig. O'n i'n gweld fel arfer ar ôl 10 gêm, y mwyaf o bwyntiau maen nhw wedi cael ymlaen yw 14 cyn hyn. Mae hwnna'n dipyn o newid. Dipyn o newid enfawr, a fi'n credu dros y haf gath Griff transition fawr. Fi'n credu gath ei gwared o gwbl o chwew ar yr ochr anghywir o 32-33 efallai. Ffordd garedig o roeddi. Efallai. Ond hefyd wedi newid gwbl o bethau. Cwbl tîm bach ifancach i fewn, a hefyd chwaraewyr fel Creighton Green i fewn, sydd yn brofiadol iawn yn gynghrair wrth gwrs, a fe chwarae i Barri hefyd. So fi'n credu mae jyst i ail newid gwbl o bethau, ond mae 9 pwynt extra maen nhw wedi cael ei roed o blaen yn un fawr. Ond fel nath Griff sôn fyna, mae'n dechreuad da, ond yn cadw hynny fynd. Ond diddorol i glywed bod Griff yn sôn maen nhw'n debyg iawn, ond mae 10 pwynt rhwng y ddau. Ond gen i weld sut mae'r gêm heno'n mynd. O ran patrwm, trethon ni yma yn eich yn ebyn y Seintiau, anhygol o ganlyniad. A wedyn maen nhw'n colli na fe Llansawel fan hyn. Felly, pen wythnos diwetha, maen nhw'n mynd i'r Flint. Bwysig bod nhw'n taro nôl ar ôl colli na ebyn Llansawel. A maen nhw'n gwneud hynny. Mae'n teimlo fel canlyniad pwysig. Canlyniad pwysig iawn, a gol gret gan Owen Pritchard fan hyn hefyd. Fi'n credu nath e chwarae dda iawn yn y gêm, ond mae'n bwysig iawn. A just typical meiddi Seintiau fan hyn, crowd o dros fil. Pawb yn excited, pawb yn meddwl maen nhw'n ennill y lig. A wedyn, back down to earth, fel maen nhw'n sôn yn erbyn Britain Ferry. So mae hyn yn naturiol am hynny'n digwydd, ond yn bwysig iawn. Mae'n lan i'r Flint, sydd ddim yn lle neis i fynd mewn ffordd. Mae ddim yn lle rhwydd i fynd. A mae Lee Fawr efo Flint yn tîm da hefyd, a nath nhw'n ennill a chipio'r 3 pwynt. O ran Pen-y-bont, un o'r pethau sy'n dal eich sylwch i'w amddiffyn nhw. 12 gêm pob cystadleuaeth, 8 llechen lan. Yw'r gŵr yma, Oli Hulbert yn gallu newid hynny. Ti'n nabod wrth gwrs, oedd y gyda Met am gyfnod. Ydw'n nabod Oli'n dda iawn. Chwaraewr da iawn, person da iawn hefyd. A dych chi weld y goliau fan hyn, maen nhw'n goliau gwahanol iawn. Yn y bocs, croesiadur i'w defnyddio i pen, ond mae fe bob tro yn y lle cywir, yn yr amser cywir. A fydd Pen-y-bont gallu delio fy hyn, fi'n mwyn gwybod, fel chi weld fan hyn, mae angen bach o look. A gath Oli look fan yna, dwi'n siŵr. Look, o wedyn, mae'n gorffen i'n hyfryd. Mae'n gorffen yn hyfryd, mae'n deall, a mae'n gwybod lle mae'r gol, a mae'n gwybod lle angen sefyll. Ond eto, fe'r main man, fe'r dîm mae angen Barri edrych am. Os mae fe'n chwarae'n dda, bydd Pen-y-bont yn dda iawn i cadw llechen lan hwnnw. 6 gol yn y gynghrair. Maen nhw'n goliau sydd wedi cael pwyntiau iddyn nhw hefyd fel y gêm yn Aberystwyth. Yr unig gol yn sicr ar driphwynt. Mae wedi sgorio goliau pwysig. Mae'n dangos faint o bwysig yw e'r tîm. A wedyn, ti'n lli weld nhw'n y gynghrair. Dyn nhw ddim yn lan ar y top, dyn nhw ddim yn 6 ucha chwaith. Ond ti'n lli weld goliau pwysig iddo Oli a goliau pwysig i'r clwb a gobeithio. Dwi'n siŵr bydd e'n gobeithio, fi Steve Jenkins yn gobeithio bydd yn sgorio cwbl o goliau arall heno eto. Ond sôn am Steve Jenkins, dewch chi ni glywed ganddo fe nesaf, rheolwr y Barri. Well, Steve, here we go. Friday night games, we enjoy these. Barry Town on a good run recently. Happy with the way things are going? Yeah, to a point. I still look at the league table and think we should be higher. I keep saying that. Perhaps I should stop. But no, I'm pleased. Like I say, I think we're 11 points from the last 6. So yeah, it's going to be a big ask tonight. It's going to be a tough game. Yeah, what have you made of Pen-y-bont? So do you know the manager well, of course, Rhys Griffiths? Yeah, I know him really well. They've had an incredible start, culminating as well with that win against TNS. So they're in fine form. They're looking strong. They've recruited well. So we know it's going to be really tough. But we'll see what tonight brings. You seem to have recruited well as well. Lots of Barry Town famous names leaving this summer, but players coming in with Football League experience in this league. Lots of youngsters as well. Are you happy with the squad? Yeah, a lot of players have left, and a lot of, club legends. But it was sort of, time doesn't stand still for anybody, and it was time to make that change. So, we've probably brought in about 10, 11 players. But we've got a good mix, we've got a good blend of experience. But also as well, we've got a lot of young players. I think we're the 3rd youngest
youngest group in the league, which people don't sort of realise. So yeah, we've done well, but we just need to, like I say, turn that recruitment and, you know, in terms of that young team now into a good team and, you know, start working our way up that league. Their defence has been superb this season. You've got one of the best strikers in the league as well in Ollie Hulbert. Could be an interesting night. No, I know. They haven't given anything away in terms of, you know, I think is it 3 or 4 goals they've conceded, which is incredible. And that says a lot about their organisation, but also spirit as well. But yeah, it'll be a great test, you know, because like Ollie's on a fine run of form, scoring goals. So he'll be a test. Also Sam as well, physically. So it'll be interesting to see how that pans out tonight. You know, they're back 3, back 4, however he comes out against them pair. That'll be interesting. We're looking forward to it. Thanks for your time. All right, Thanks very much. Thanks. Diolch yn fawr iawn i reolwr y Barri, Steve Jenkins, am ei amser a dyna'r gemau i chi. Seintiau Newydd, wrth gwrs, di Sul yn Llansawel, gymaint o sôn neithiwr, gêm nesaf Fiorentina, AC Milan, gêm nesaf Seintiau Newydd, Llansawel. Cynglwb Emlyn Met yn cwrdd â Chanarfon Fori, wedyn ni 4 gêm heno, maen nhw'n gemau pwysig, y Balan Bedwerydd, Hwlffordd yn drydydd. Dre Newydd yn cwrdd ar Flint, wedyn ni, a lawr yn y gwylodion o ran Aberystwyth, ar y gweilod, maen nhw yng Ngheu Conad, i colli 7 yn olynol. Mae'n rhaid bod y pwysau yn cynyddu ar y clwb yna, gan i weld beth awr ran y canlyniadau. Heno, wrth i ni aros i'r ddau dîm ddod allan i'r cae fan hyn, torfeidd gwych di bod ym Pen-y-bont yn ddiweddar, dros 1000 yma ar gyfer y gêm yn erbyn y Seintiau. Ond mae'n rhyw deimlad falle bod yna elyniad, pan mae'n ti gyda Met, oedd Met o'r Barri yn gêm danllid Pen-y-bont o'r Barri, mae hwnna wedi troi mewn i dipyn o elyniaeth erbyn hyn hefyd. Wrth gwrs, efo tymor bach o hanes rhwng y ddau tîm hefyd, a bach o hanes rhwng Griff a cwbl o chwaraewyr yn Barri, a hefyd efo Jenks, mae hynny'n diddorol. A gobeithio, dyn edrych ymlaen am glasur heno. Dwi'n siŵr bydd yn gêm am i'r ddau tîm yn chwarae yn yr un siap, dwi'n credu. So felly bydd hynny'n diddorol. Bydd yn dibynnu ar sut mae pawb yn defnyddio'r romodau, ond gobeithio, gewn ni dros, fel nath Griff, so dros 1000 yma, a fydd hi'n gêm werth i weld. Ie, dim yn rhy oer na'r newyddion dall. Ar hyn y bryd. Mae dyma'n o'r nosweithi ola, byddwn ni'n dweud hynny. Ond mae digon tanllid ar y cae wrth i ni weld y ddau dîm yn camu i'r cae. Mae yna Sylwebaeth yn Saesneg. English language commentary is available, as usual. Make sure you remember we've got Mark Jones and Tommy Morgan on English language commentary tonight. Ac yn Gymraeg, chi wedi clywed digon ond ni'n barod, mae'n siŵr fi a Emlyn Lewis sydd wrthi y ddau dîm yn camu i'r cae. A fel sylwebydd, mae rhaid dweud yn syth, mae un yn y melyn i gyd, mae un yn y glas i gyd. Mae'r pethau bach yna yn cadw ni'n hapus dros ben pam chi'n sylwebu ar noson dywyll fel hyn. Ond dan y llifoleuadau, fel hyn maen nhw'n hoffi bod ym Pen-y-bont. Y llifoleuadau yn disgleirio, y tîm cartre yn disgleirio hefyd tymor yma. Barri hefyd, arediad da iawn. Yn ddiweddar, tîm Steve Jenkins, dyn nhw wedi colli mewn 4 gêm ym mhob cystadleuaeth. Un, maen nhw wedi colli mewn 7, fel honna'n erbyn y Seintiau Newydd. I fod yn dig, felly bydd y Barri yn fodlon ei byd o ran y rhediad diweddar yma. Ddau dîm yn nabod i gilydd yna, gymaint o chwaraewyr. Nwedig gyda tîm y Barri, chi'n gweld Josh Iorwerth, Sam Snaith, maen nhw wedi chwarae i Pen-y-bont. Pwynt i'w profi o bosib wrth i ni edrych ar y ddau dîm o 11 sy'n dechrau. Mae'n hawdd o ran Pen-y-bont, yr un tîm nath ennill yn y Flint o gol i ddim. Marcus Venables yn camu nôl ar y fainc serch hynny, tipyn opsiwn i gael. Wedyn mae Barri wedi newid pethau ar ôl ennill o gol i ddim yn erbyn Aberystwyth. Josh Iorwerth yn dechrau gynt o Pen-y-bont. Michael George allan, oedd e yn dechrau, oedd o'n newid hwyr. George allan, oherwydd anaf, Elliot Richards i mewn yn ei le fe, felly cwpl o newidiadau, mae un newid oedd yn y pen draw, so ni'n gwneud sy'n Emlyn. Beth am hwn, mae'n edrych yn dîm eitha sefydlog erbyn hyn. Ydy, tîm sefydlog o Prysbeck yn y gol, 3 yn y Kevin, a eto fel ni'n sôn, oedd Jeffries allan nawr am y tymor, felly Gabe Kirkhoff yn chwarae ochr chwyth yn yr amddiffyn yn y 3 yn y Kevin. Byddai'n 3 yn ganol y cas sydd yn wahanol sydd o fe efo Green, Harling a Pritchard. Owen wrth gwrs, Kane Owen a Mal Davies, yn ni'n gwybod y safon sydd efo nhw ar ddau asgell a Crow a Wood lan ffrynt. A wedyn, dyn ni fo Rhys yn y gol sy'n ei dda iawn oedd wedi'n nabod o Barri. Ioreth, cyn chwaraewr o Pen-y-bont. Chwaraewr da iawn efo Seintiau Mags, so mae digon o seis efo nhw fan yna.
Siap debyg iawn i Pen-y-bont. Press pattern na, Elliot Richards yn gael yn cael. Bydd angen nhw cael y bel lawr achos fi'n siŵr newn ni ennill y gêm ffisigol yn erbyn Pen-y-bont heddiw. A eto efo safon o Wilmot a Bright, ddau o hen o Gasnewydd. A wrth gwrs Sneith a Hulbert lan top. Wel, ni sôn am Gasnewydd. Nathan Wood yn ôl ar fenthyg o Gasnewydd. Edrych mlaen i weld fe, a mae'n siŵr bod y fe pwynt i'w brofi, a mae Rhys Griffiths wrth i fod cael yn ôl. Ie, dwi'n siŵr oedd y Griffiths yn ôl tro cynta, dwi'n credu o ddim eisiau gael ei fynd. A Nathan Wood, chwaraewr da iawn, efo llawer o driciau gwahanol. A beth sy'n bwysig i Nathan fod yn cael gemau. A dwi'n credu yn anffodus gaeth ddim bach o lwc yn y gemau cyntaf o Casnewydd. A wedyn nath ei draw i Iwerddon, nath y cychwyn yn dda. A dwi'n credu gaeth e anaf, a wedyn nath ddim chwarae ar ôl hynny. So yn bwysig iddo fe tymor yma bod e'n cael chwarae. 90 munud yn lynol bob wythnos, efo hyfforddol fel Griff yn edrych ar ôl o. A gobeithio gaeth ei tymor da iawn. A Robbie Wilmot sy'n arall, wel, gynt o Gasnewydd, Robbie Wilmot. Wedi cael gymaint o yrfa yn y gynghrair PêL-DROED, sy'n chwarae yn erbyn Spurs, Man City, yng Nghwpan Lloegr. Mae'r rhaid sydd wedi gweld Barri yn canmol tymor yma. Safon da iawn, efo pedigree fel maen nhw'n sôn, da iawn. Chwaraewr talentog, profiadol, wedi bod a chwarae yn y lefel uwch. So bydd yn ddiddorol i weld sut mae'n delio efo penilion Clayton Green prynawn yma, o heno. Hwna'n heriol i unrhyw un, ac yn heriol i'r dyfarnwr, os ydych chi'n gipolog o fe. Aaron Wyn Jones, Pen-y-bont, ar y brig. Campus hyd yn hyn, tymor yma. Maen nhw wedi ennill fan hyn yn erbyn y Seintiau Newydd. Maen nhw wedi colli fan hyn yn erbyn Llansawel. Pwy a wy'r beddaw heno, ond yr unig gollied tymor yma oedd honna yn erbyn Llansawel. Arhediad da tymor yma, arhediad am yn ôl i dymor diwetha hefyd. Ond dim Tale of Two Cities, ond dwy dref sydd â ni heno. Dwy dref mwyaf De Cymru hefyd. A'r clybiau eitha mawr. Allwn ni weld y cyfle cynta i nhw edrych am Cain Owen. A'r cyfle cynta i Pen-y-bont bwyso yn y glas i gyd. Owen, taclus yn syth. Owen Pritchard yn parhau da'r symudiad. Kirkhoff. Wel, maen nhw'n dechrau'n wych. Wood sy'n croesi, oedd hi'n gyfle, mae dal yn gyfle. Reit ar ddechrau'r gêm. Braidd yn wyllt yn y pen drawodd yr ergyd na. Wel, am ddechrau. Dechrau diddorol. Cyfle all i Barri fan hyn. Ond ni'n mynd o un pen y cael llall. Sneith, edrych am Hulbert. Pen-y-bont yn clirio. Crôl gath y cyfle. Clayton Green, jyst eisiau tywel i bethau. Bydd hi'n tybio ar ôl y funud agoriadol na. Ie, dechrau da iawn gan Pen-y-bont sy'n mynd o un ochr i'r ochr arall. A Gabe Kirkhoff lawr ochr chwith sy'n uchelach na unrhyw'n arall. A cyfle i Crof yn hanner cyfle falle. Y capten, Evan Press. Yn edrych amdani unwaith eto, sydd drwodd i'r gŵr yn y gol. Ond dyma symudiad eto. Oedd hi'n gyfle ymlaen. Oedd hi'n gyfle y Crôl just y flan Ioreth fyna. Fi'n siŵr y Crôl gwybod beth oedd yn gwneud. Yn trial ffeindio i ddyn, Pritchard neu Mae'r, a jyst methu ffeindio un person yn y bocs. Ond dechreuad arwthodd dda gan Pen-y-bont. Ni'n mynd i wneud bod Wood yn edrych yn fywiog. Mae pawb yn edrych yn fywiog. Wilmot. Pastaclus. At Sneith. Yr ymwysodwr mawr, y rhif 9 yn erbyn i gyn glwb. Rhys Griffiths yn ei ganmol i'r cymyle cyn y gêm fel chwaraewr fel person hefyd. A mae yna oedi am eiliad. Pawb yn hapus i gael ei gwynt. Angen cymraddol nawr. Credu bod yna Luke Rhys yn y gol. I'r Barri newid wedi bod yn gynnar tymor yma. Yna'n y gol geidfod iddyn nhw, Hulbert yn ôl at Elliot Richards sy'n nghanol y cae. A Iorwerth yn erbyn i gyn glwb. Pen-y-bont. Maen nhw wedi ennill 7 o'i 10 gêm. 2 gêm gyfartal, 1 maen nhw wedi colli. Yn amddiffyn gorau yn y gynghrair nhw a Hwlffordd, dim ond 4 gol. Mae'r ddau dîm yna di ildio. Owen. Owen eto. Llawn sgiliau. Gan arwen Pen-y-bont yn gapten. Edrych yn fywiog yn barod. Owen Pritchard yn edrych yn fywiog. Kirkhoff hefyd. Ond y Barri wedi cipio'r meddiant.
beth sy'n diddorol mae Barri di wneud, achos mae Mikey George wedi tynnu allan just cyn y gêm, mae Elliot Richards wedi dod mewn, a ni'n disgwyl Elliot Richards chwarae ochr dde, o'r pimp yn y cefn, ond mae wedi symud efo press draw i'r ochr dde, o'r Elliot Richards yn canol, felly beth yn rhywbeth ddiddorol efo Kane Owen a Elliot Richards, Kane Owen a Evan Press, a bydd yn gweld sut mae hynny'n delio allan. Dyma Richards ar y gair yn clipio'r meddiant dan drwyn, Clayton Green. Kane Owen yn hapus i glyrio. Hulbert oedd yn pwyso, a Richards yn dechrau. O gynt o Pen-y-bont yn symud i'r Barri yn yr haf. Dwi'n eisiau atgoffa Rhys Griffiths, oedd yn un o'r chwaraewyr oedd yn gyfrifol am y ffaith bod wedi colli pwyntiau tymor diwethaf o ran problemau cofrestru chwaraewyr. Cadw hynny lad fynd, fi'n credu, Dil, sy'n sef Griff glywed hynny. Rhys Griffiths yn gwylio. Pen-y-bont yn clirio. Richard ymlaen yn ôl o dawi, Wilmot. Ymlaen at Patton. Magidson ymlaen. Noti newid o ran y Barri yn y haf, ond i'n sôn am Magidson yn fyna. Robbie Wilmot i dod mewn, Josh Orwerth, Elliot Richards, a'r enwau sydd wedi gadael. Boys fel Chris Hugh, Jordan Cottrell, Curtis MacDonald, Mike Lewis fan hyn erbyn hyn. Ar y fainc o ran gol-geidwad. Newidiadau mawr o ran y Barri sy'n ceisio taro fan hyn. Yn y 5 munud agoriadol. Orwerth o'r cefn yn gawr yn gystadleuol. Cyffredin mlaen yn un da hefyd, ond Chrisbeck yn y gol yn barod amdani. Dyn nhw ddim yn gwastraffu amser, achos y bas na well yn nhw'n glir. Ond beth mae Barri wedi gwneud dda iawn, roedd y Pen-y-bont dechreuad, munud cynta, allan o'r bloc, so mae Barri di manage yn dda iawn. Just roed y bêl tu allan i Gabe Kirkhoff, tu allan i Woodwys yn tri yn y cefn, a just tynnu'r pressure off. Mae Barri wedi gwneud yn dda iawn ers y munud cynta i delio fan ni. Maen wedi tywelu pethau. Tywelu'r tîm, tywelu'r dorf hefyd. Mae'n un mor heriol. Rhys Griffiths yn gwylio rheolwr y tymor. 2 dymor yn ôl. A fe a Steve Jenkins, rheolwr y Barri gyda gilydd yn Llanelli. Cwpl o flynyddoedd yn ôl. Newn ni roedd i fel na Steve Jenkins yn dod mewn dechrau tymor diwetha. Reit ar ddechrau tymor diwetha. Lee Kendall yn gadael ar yr eiliad ola. Felly, yn gymryd hynny o amser i setlo. Bendant i setlo erbyn hyn. Seinti o'r cefn. Barri wedi setlo yn dda. Fel oedd Emlyn yn dweud, Elliot Richards wedi bod yn amlwg i feddwl o ddim yn mynd i ddechrau'r gêm. Clayton Green yn cipio'r meddiant i Pen-y-bont. Wood yn herio. Cysymelyn yn amgylchynu. Owen, amser. Cyfle i groesi. Yn berig bywyd. Pam mae fe'n gwneud hynny? Maen nhw'n taro'r targed. Harling oedd yno, ond dim problem i Rhys yn y gol. A dyna exactly lle ti eisiau Nathan Woods mewn ffordd. Un yn erbyn Callum Seinti. Evan Press yn dropio nôl, a wedyn hynny'n creu lle i Kane Owen chwipio croes i fewn. Wedyn Harling yn muno ar bocs, Pritchard yn y bocs, Clayton Green yn y bocs, Kroll yn y bocs. So wedi weld beth yw'r pwysigrwydd Pen-y-bont fydd hyn i cael pobl yn y cwd Crosby. Y gleison yn cyrio. Wood o dan hon, ond Seinti o tu ôl o fe, Wilmot. Unwaith eto, dwi'n mynd gwastraffu amser, a Hulbert. Chwaith. Yn edrych am unrhyw beth. Hapus i fyw o'r y brwsion. Hulbert, chydig o le i'r gleision, sydd drwodd hefyd, mae'n bas na. Kroll. Cymorth yn cyrraedd, Harling, Wood yn opsiwn, Harling postyn pella, Barri'n clirio. Gres gan Wood fan yna. Fi'n credu dyma beth oedd y tactig Griff yn chwarae fan yna. Cael Wood fel 2-6 o'r flaen. Wood yn dropio fewn, tu flaen y tri yn y cefn, sef Ioreth a Seinti, cael y bêl troi a ffeinio'r Kroll wedyn. So, dyna dechreuad y patrwm cyntaf ni wedi gweld gan Pen-y-bont fan yna. Tafliad. O, ble mae'n glanio? Oedd i bron glanio'n garedig i Wood. Harling. Bach yn wellt ar croesiad. Harling, mor gyson yng nghanol y cae. Ys cyrraedd yma.
Nôl yn 2020 o Garfyrddin. Gol di bod yn y Flint. A mae'r Flint ar y blaen. O gol i ddim yn y gêm yna, yn y Dre Newydd. Dechrau gwych iddyn nhw. Mae'n tymor da hefyd. Flint sy'n fod yn deg. Mae'n i gadw chi mewn cysylltiad yr cyfan sydd yn digwydd heno Isaac Lampert sydd wedi cael y gol. Oddi cartre ar Barc Leitham hefyd. Jake Phillips yn creu honna. Cic rydd fan hyn. I fel bod Richards ddim yn mynd i ddechrau, mae'n i bod yn amlwg dros ben. Amlwg dda iawn, yn hefyd chwaraewr o brofiad, chwaraewr o ansawdd. Mae'n cymryd hon yn gyflym, yn rhedeg da hefyd. Kirkhoff, yw yn fynd i hun gwedwch, Kirkhoff yn mentro. Bron yn eich bel yn ôl. Gabriel Kirkhoff. Clayton Green. Yw'r angor neu'r wal am ddiffynol na. Beth bynnag yn ei ddisgrifio fe. Mae'n mor bwysig i Ben-y-bont. O'n i sôn am hyn yn gêm y Seintiau Emlyn, oedd yn teimlo fel un o'r trosglwyddiadau yna, oedd y just yn gwneud gymaint o synwyr. Clayton Green i Ben-y-bont. Fi'n credu oedd Rhys Griffiths yn trio cael cyn iddo fe fynd i Bont y Pryd i fod yn deg. Nath e'n digwydd yr adeg ni, ond gwell hwyr na hwyrach, mae'n siŵr. Match made in heaven, dwi'n credu, efo Clayton Green a Rhys Griffiths. Na, dwi'n siarad efo Green, dwi'n gael yn Clayton yn lot dros y misoedd diwethaf, mae'n mwynhau. So mwynhau fwy na mae'n gwneud ers blynydde, mae'n mwynhau sy'n mae Griff yn delio efo, chwarae yn y gêm. Ond hefyd y rhwyrthad, mae'n gallu mewn i'r boxes, ni'n weld y gol yn y bryd Seintiau. Goliau mae wedi sgorio yn y tymor so far hefyd. 10 munud i mynd, Wood yn ceisio creu ar ran Clayton Green, gynt o'r Barri, sgorio dda, tro diwethaf Barri ennill yn erbyn Pen-y-bont, a ni'n mynd nôl tipyn 2019. Nath hynny ddigwydd diwetha. Tipyn o'r ediad, 10 gêm, dyn nhw'n di ennill yn erbyn Pen-y-bont. Nhw'n di sgorio yn rhoi o'r gêm yna. Maen nhw'n ceisio pwyso pres sy'n gwneud hynny y capten. A pres wedi datblygu. Mae'n eich rhyw'r pwysig dros ben i'r Barri dros y tymorau diwetha. Yn chwarae mewn sawl safle erbyn hyn yn capten hefyd. Di sgwr. 10 munud i mynd. Digon yn digwydd, fel byddwch chi'n disgwyl o Pen-y-bont yn pwyso tro yma. Mael Davies. Tackle dda hefyd. Reit yn y cornel. Pwystro Davies. Boj o dan honna. A'n amddiffyn ma sydd wedi bod mor gadarn yn delio. 3 yn erbyn 1. Byddwch chi'n disgwyl nhw ddelio dau. Kane Owen at Mael Davies. Sawl tro byddwn ni'n gweld honna. Mae'n gic gornel hefyd. Fi'n credu tu ôl i fi roleg. Glywes i Emlyn yn gweud waw am y bas na. Pas. Fi'n gwybod pwy wedodd Trent Alexander-Arnold o'r Cymru Prem. Fi'n siŵr o Jonah nath gweud hynny, fi'n gwybod. Siŵr o fod. Fi'n siŵr o fod, dim byd newydd. Ond y safon a'r dalent sy'n fod Kane Owen efo'r coes chwyth na, rhaid gweud. Mae'n ambell i gêm le maen nhw'n sy'n chwarae ymysg i gilydd. Kane Owen at Mael Davies, nôl yn nhw, ping-pong, nôl at ei gilydd. Neb yn cwyno, werth i gweld. Reit, mon yn bwysig, cic gornel, kick-off. Yn dod i'r postyn pella. Gymryd o gyrff yn y canol na. Ble mae'n glanio, Iorwerth yn codi, yn clirio. Nôl y dawi, bach yn wyllt yn y pen draw. Dros y bar a'r cefnogwyr tu ôl y gol yn cymeradwyo, ond peniad pwysig gan Iorwerth yn ebyn i gyn-glwb. Wel, nath Griff sôn cyn y gêm, pwysigrwyddio'r y Barri yn y ddau gwrdd Cosby. Dwi'n weld, na reit yn ganol y gol. Rhys ddim eisiau dod allan, dwi'n siŵr, a mae Iorwerth fel cawr yn y canol fyna yn penio i ffwrdd a. A wedi wist, mewn ffordd, neud ei swydd, just neud siŵr dyw'r bel ddim yn mynd nôl teg at gol Pen-y-bont. Pen-y-bont i chwarae, 5 o'r 6 ucha o tymor diwetha yn barod, heb golli yn ei herbyn nhw. Ennill yn erbyn y Seintiau Newydd am y tro cyntaf yn ei hanes. Sydd yn neud y canlyniad yn erbyn Llansawel, hyd yn oed mwy rhyfedd, ond sydd hefyd yn atgoffa ni o Pêl-drôed, mae pethau fo'n digwydd. Wrth gwrs y pethau yn digwydd, chwarae Seintiau y penwythnos a wedyn Llansewel ganol wythnos eto. Pawb yn dal yn cael yr hangover, mae'n sôn.
Ond ie, fel ydych chi'n sôn yn gynnar, bwysig wedyn symud ôl Llanllawel a Meiddin erbyn Flint. Sy'n dangos tîm da, colli gêm, Griff Shore ddim yn hapus, Boys ddim yn hapus, ond mynd lan tuag at Flint, ennill y gêm, cymryd y pwynt, dod adre. Ni'n clywed bod bron i fil yma unwaith eto heno. 9-5-6. Ni'n clywed yw'r dorf. Dwi'n siŵr bod nhw'n 44 o le i ddod mewn i ddweud un fil ar nos Wener. Mae gemen o Wener yn gweithio fan hyn. Dim ymheuaeth am hynny. Mae pobl clyfar sgorio. Dwi'n bod yn edrych ar ystadegau pam dyw Caerdydd ac Abertawe ddim yn chwarae. Mae torfeidd Pen-y-bont yn cynyddu. Ond hefyd y link sydd fod nhw efo'r academy, lli weld llun fyna efo'r plant tiol o gol a fi'n credu nes i gweld rhywbeth ar trydar neithiwr. Dwi'n yn siŵr beth oedd Conor Roberts yn chwarae yn Fiorentina, oedd e heb delio efo plant tiol gol yn Pen-y-bont. So oedd hynny'n diddorol, ond ti'n lli weld efo'r link maen nhw efo'r academy nhw'n trial gweithio gwell fel clwb a cynyddu y torf sydd mor bwysig i'r gynghrair. Wel, mae'n ddwy. Isaac Lee, ti'n ei ddwy erbyn hyn i'r Flint yn y Dre Newydd. Am ddechrau, mae tîm Lee Fowler yn cael yn y gêm yna oddi cartre. Ond bydden nhw wrth i bodd. Os ydyn nhw'n gallu dal mlaen. A cipio'r driphwynt yn honna. Pen-y-bont sy'n pwyso. Mae'r Davies. Wel, oedd hi'n hanner cyfle am unwaith. Dyw e ddim yn rheoli. Hanner cyfle wedyn ni. Dyma hi eto, sydd drwodd, felly dwy ddim i'r Flint yn y Dre Newydd. Isaac Lambert, Isaac Lee. Di taro yn barod. Hyn yr 20 munud agoriadol. A ddau assist gan Jake Phillips. Del. O, mae fe'n cael allan dda. Os yn dda iawn, tymor da iawn i Flint, a dwi'n captain dwi'n credu, Del, so na, chwarae teg i Jake, mae wedi gwneud yn dda iawn tymor yma, a mae Lee Fowler wedi rhoi trust fe i chwarae fe, captain, mae wedi chwarae yn y gynghrair yn cwbl o fynydde, dim cael llawer y look efo anafiadau hefyd, so neis i weld Jake yn un dda. Bydd y teulu'n gwylio, chael sicrhau chi o hynny hefyd. Cotter Odyment i sgôr fan hyn. Barri, ddim ar y rhediad gorau. Bydd Bydd Y yn erbyn Pen-y-bont. Ddim di ennill ers Tachwedd 2019, 10 gêm erbyn hyn. Cain Owen, am bas oedd honna. Be a Wood yn cyfuno. Symudiad slick gan Pen-y-bont, a Wood yn taro target. Arbediad pwysig gan Luke Rees. Gwych gan y tîm cartre. Green, pwysau dal yno. Yn gleision. Yn ceisio tan yn ôl unwaith eto, yn pas Borg sydd drwodd. Ond tipyn o symudiad, a dim sioc bod Owen yn ei chanol i. O na, bydd gol y mis fan yna os oedd hwnna wedi mynd fewn. Gret gan Cain dros y chwith. Ond hefyd mae'n cyfuno efo Wood, cyfuno efo Pritchard. A just, saf da iawn gan Luke Rees fan yna, ond chwarae da iawn lawr yr ochr chwith. Lly weld ar hyn y bryd mae Cain Owen yn meiddi efo'n pres ochr chwith Pen-y-bont. Y llanw o thrau o ran y gêm. Pen-y-bont yn dechrau'n gyflym. Barri'n tawelu pethau. Pen-y-bont os nhw'n tyfu mewn unwaith eto. Ond ar y gair. Ymeddiant. Dar ymwelwyr. Unwaith eto. Ben Williams-Magidson. Nôl â nhw. At i orwerth. Taclus gan y Barri. Seintiau. Wedi bod yn gyson dros ben i'r clwb o Barc Jenner. Press, mae dan bwysau fan hyn. Richards, Chris y Glas yn ei amgylchynu. Harling. Cipio'r meddiant. Digon yn ôl gan y Barri. Mae Owen eto, mae fe'n chwilio'r pocedi bach na. Creu lle yw hun. Unwaith eto at Wood. Cyfle arall i Wood. Yn ergyd dim cystel. Oedd yn gofyn am drosedd. Wilmot o tu ôl o fe. Lle bod yna brofiad gan Wilmot. Mae'r Davies. Llawn sgiliau. Cyffyriad ddim yn wael chwaith. Mewn i'r canol. Wel, ni wedi cael cipolwg o'r ddau. Mae'r Davies ar y 10, Cain Owen ar y chwith. Be sy'n diddorol heno, dwi'n gweld hyn o Pen-y-bont o'r blaen, efo mae'r rhyddhad sydd efo nhw. Efo'r rhyddhad sydd efo'r ganol y cae, mae'n efo lot o strwythyr. Mae un ochr Cain ochr draw, y tri yn y canol, ond ar hyn o bryd mae Wood yn rhedeg bob man, mae Pritchard yn rhedeg bob man, sydd yn achosi mor gymaint o broblemau i Wilmot a Elliot Richards a Patton ar hyn o bryd yn ganol y cae. Felly, diddorol iawn gan Pen-y-bont, achos o'n i'n meddwl maen nhw bydd fwy ffisigol, ond nhw sy'n chwarae fwy o Bydd-droed sydd yn bach o sioc.
Swydlet da gan y Barri fan hyn, os yna gyfle hefyd i Sam Snaith yn codi. O dechreuodd y cyfan gyda Seintiau yn erbyn Clayton Green. Seintiau'n ennill y frwydr, y Barri parhau. A Snaith yn disgwyl am honna. Bach o mismatch fan y sôn Wydwys yn erbyn Sam Snaith yn y bocs, ond nath i gofyn lot ohono fe ddau fan yna. Ond, well gan Barri, da gan Barri lan ar y cae hefyd. Ond ar hyn o bryd, siwr bydd gair yn Gymraeg, mae Sam Snaith a Oli Hilbert bach yn isolated ar hyn o bryd yn erbyn y tri yn y cefn gan Pen-y-bont. Tair gol i Snaith. Tymor yma yn barod, 5 gol gath y tymor diwethaf. Wilmot at i gapten. Evan Press. Dan bwysau. Pen-y-bont yn delio dan honna. Wilmot, fel asgell dde, ymwneud. A mae gyda Prysbec yn y gol. Dwi'n nath ymuno nôl y mision nawr. Ond hoffi cadw llachen lan. Prysbec, 6 tymor yma. Nath y 6 ar ddiwedd tymor diwethaf hefyd. Cwmpl o ddechrau tymor yma. A gyda'r amddiffyn yma o'i flaenau, mae hwnna'n help yn amlwg. Fod ar y dde erbyn hyn. Ond mae'n uchelgeisiol, ond i'n ame bod yn mynd i gyrraedd honna. Ni agosau at yr 20 munud, edrychwch pwy sy'n gwylio. Gavin Chesterfield, cyn reolwr y Barri. Yn fwy na hynny, un o'r pobl nath achub y clwb yma, pan maen nhw reit ar y dibyn. Fi'n credu nhw dros y dibyn ar un adeg. Nath e lusgo nhw nôl bellach di mynd i Gaerdydd gyda Academi Caerdydd. A mae yna chreuwyr yn dod o Gaerdydd i'r clybiau yma hefyd erbyn hyn. So, fi'n amau fod yn gyd digwyddiad. Wrth gwrs, mae fe'n siŵr yn edrych ar y lefel, edrych ar y safon o'r chwaraewyr sydd yma. Deall o beth felly gall Gaerdydd fel Academi neu chwaraewyr o'r Academi felly dod mewn a adio rhywbeth i'r ddau clwb sydd yn bwysig i'r swydd sydd efo fe yn Gaerdydd. Wrth gwrs, mae da fe diddordeb efo Barri, ond dda gweld yma heno. Mae yna sôn, byddwn ni'n gweld Caerdydd, Abertawe, Wrexham, Casnewydd yn chwarae yng nghwpan y gynghrair Emlyn ac yn cystadlu am le yn Ewrop. Bydde ti wedi croesawu hynny, sut ti dal yn y gynghrair? Joio gosip ni, Dil. Oedd bob sôn, wrth gwrs. Fi wedi gweld mae lot o dadleuon gwahanol ar Trydar, ond fi'n credu fel chwaraewr 100%. Byddai eisiau gweld hynny, eisiau chwarae yn erbyn y chwaraewyr gorau, yr safon gorau ydych chi gallu. So fi'n deall y pwyntiau sydd yn erbyn y cais, ond yn bersonol, dwi'n go positif am y beth. Y Barri yn torri'n glir. Cyfle yr ymwelwyr, chwipio i nôl. Dyna'r syniad yn edrych am Hilbert. Chi'n mynd beio nhw'n edrych am Hilbert, ond eto, Pen-y-bont. Nawr yn torri'n glir. Wood. Mae wedi mynd o'r chwith i'r dde erbyn hyn. Wood. Anos amdani yn y canol. Oedd Pritchard. Sgorio'r unig gol y gêm penwythnos diwetha yn y Flint. O, camgymeriad am eiliad, geithedd i nôl. Prysbec yn taro Snaith. Mwy o bêl-drod i ddod, am wythnos ni'n cael ar sgorio. Troi at gynghrair y merched. A mae da ni gêm ddarbu ar hen elynion, y cymdogion. Abertawe Caerdydd, prif adran Janero yn fyw ar Esbydrec. Edrych ma'n fawr at honna. Rwy'n cael cwmni Cath Morgan yn sylwebu. Dyddiau cynnar yn y tymor. Barri yn cyfuno yn dda. Yn colli ffordd yn y pen draw. Ni'n cael ambell i gibolwg o'r Barri yn edrych yn beryglus. Felly hefyd Pen-y-bont. Bach yn lwcus Woods. Green yn nawr. Clayton Green, hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Parhau yn ddi-sgôr. Dim goliau, ond di dod yn digwydd. Cyfle clir falle. Felly ergyd o ochr y Cwd Cosby gan Pen-y-bont. Dim Barri wedi cael ei eiliadau hefyd. Dim goliau Del, ond mae e'n gêm o safon, mae'n rhaid gweud. Ar hyn o bryd Pen-y-bont i'r tîm cryfa, ond mae'n gêm o safon. Dwi'n boring dim ar hyn o bryd. Mae'r ffaith bod 20 munud y mwy cyntaf mae wedi hedfan yn tanlinellu hynny. Crowl sydd mewn. Mae yna anaf fach fan hyn.
Roedd yn cael penelyn i'r gwyneb, dwi'n credu. Llawr gwyneb, ie. Ie, dwi'n meddwl wych ar yr ail olwg. Ti'n gweld yr ail chwarae. Dim byd oedd Kroll yn ceisio i wneud, dwi'n credu, mlaen ar gêm, ond cerdyn melyn wrth gwrs yn gyffwrdd ar gwyneb, ond na, dim byd mawr i poeni am fyna, dwi'n credu. Ie, mae wedi cael cerdyn melyn. James Kroll. Ti'n gweld pam am hynny, y breichau fyny yn taro'r gwyneb, pwy fi. Dyna rheolau leth y lo, fel maen nhw'n gweud, da ni gyd yn dilyn hynny. Dych chi weld yr hanner we yn yr gwyneb emlyn. Yes, fan hyn yn dweud hynny. Kroll yn cael y cerdyn melyn. Dechreuodd e'r dank, y 2 gol yn y gêm gyntaf yn erbyn Llansawyr. Sgorin erbyn Bala. Y 6 gêm heb gol erbyn hyn i James Kroll. Ond mae'r tîm yn ein yn dda, mae'r cyfan yn gweithio ran y system, felly Rhys Griffiths yn gwbl hapus gyda pethau. Mae'r ffaith bod Kroll yn dechrau gyfyn o gemau yn tanlinellu hynny, Margetson sydd wedi teimlo y digwyddiad yna, a llaw yn ei wyneb. Felly bod e'n gwisgo lens yn ei leged. Fi beth di defnyddio rein, mae spectol da fi. Cyn o'r ein yn ôl mewn yn ôl i bod ar y gwair, dwi'n gwybod. Dim idea, sorry, Dol. Allai'n dychmygu rhoi contact lens mewn eich cynta, i fod yn holl onest. Rhoch spectol i mi yn lle. Penio da ymlaen unwaith eto. 5 munud yr 20 di mynd. Hein Owen yn rheoli honna. Neud cyfan i edrych mor hawdd. Yn sicrhau chi, dwi'n credu oedd hi'n hawdd. Halen, gollo fe! Gafel ar y bel am hanner eiliad, oedd hwnna'n ddigon i'r Barri daro. Keenan Patton oedd hi mewn na. Nawr de, Pen-y-bont yn pwys o Haling, y cyffyrddiad bach rownd y gornel. Nôl y dawi. Wedi Wys yn ymddimuno ar symudiad. Pwys eisiau gweld y cyffyrddiad yma eto. Pawb fi'n credu o'r ateb. Ie, pawb. Green yn cael gwared o Wilmot yn credu a rhoi lle i Cain edrych o'r bel, a mae mor cyffyrddus. Chwarae mor technegol o chwarae teg o fe. Mwynhau y BYW a fel yn sôn dros y tymor, dwi'n credu mae yn ôl bob sôn fe o'r chwarae o'r gorau i Pen-y-bont ar hyn y bryd yn y tymor yma, so mae'n dangos safon a mae'n dangos pa mor hyder sydd o fe ar hyn y bryd. Fethodd y gic o'r smotyn yn y fflint. Wythnos ddiwetha, mae hwnna'n sioc yn un hyn. Oedd ddim yn gic o'r smotyn ffantastig. Nes i hela neges iddo fe ar ôl fi gweld yn chwerthin. Chi mor garedig, chwaraewyr pêl-droed fa. Nes i hela tec, oedd wedi gweld doniol o chwarae teg, ond na, oedd ddim yn boen i'r diwedd y gêm oedd e. Dwi'n credu oedd e'n siomedig, y siom fwyaf sydd efo fe. Fi'n credu mae Nathan Wood nôl ar cic o'r smotyn nawr, a mae Cain off. So, na beth sydd i upsetio Cain yn fwy na ddim arall. Cyfle i'r Barri daflu hon mewn, a mae yna chwaraewyr tal i mewn a hefyd. Pen-y-bont yn delio gyda pethau pres. Ymlaen eithaf eto. Tîm cartre sy'n ceisio clyrio. Maen nhw'n gwneud hynny. Kroll hefyd. Wood yn y canol. Oedd yna gyfle. Kroll dal yno. Oedd y bas yn edrych am Haling. Oedd i gwthio o ganol cae. Oedd yna hanner cyfle fyna am hanner eiliad i Kroll ryddau pethau. Oedd Wood yn torri drwy'r canol. Atgoffa chi mewn parhau. Yn di-sgôr yn y gemau eraill eblaw. Ffent ar y blaen o ddwy gol i ddim yn y dre newydd, felly Ceicon Aberystwyth di-sgôr. Bala Hwlffordd di-sgôr. Bala Bedwerydd, Hwlffordd yn drydydd. Ddechrau y noson. Sut olwg gyda'r y tabl. Erbyn y chwibanau ola ar draws uwch gynghrair Cymru JD ac ar ôl rhaid ni, fydd lot o clybiau ma wedi chwarae 11 gêm. Sy'n mynd â chi, wel, o ran y toriad, chi an y ffordd i'r toriad, chi treian drwy'r tymor. Mwy na treian drwy'r tymor. A mynd yn gyflym. Mae e'n mynd yn gyflym. Fi'n gweld lle mae'r gêm a hyn yn stopio. Fi'n mynd gweld, achos mae'n gweld o bob wythnos, mae Cwpan Cymru do fewn, mae'r MG do fewn. Wrth gwrs, mae'n cyfyn amser, ond
mae wedi bod yn hanner y split cynta da iawn i'r gynghrair, rhaid gweud. A gobeithio gyda cer ymlaen i'r ail hanner o'r split. Mae'n sôn am y cwpanau, Emre, mae chi gemau nesaf Pen-y-bont enghraifft, maen nhw yn Aberystwyth, yn Met, wedyn maen nhw'n cwrdd â Met yng Ngwpan Cymru, wedyn maen nhw'n chwarae Barri yng Ngwpan y gynghrair. Felly, digon o gemau pwysig i ddod i bob tîm yn y gynghrair yma. Ar y brig yn y gwaelod, rwy'n yn geichi'n ceisio cyrraedd y 6 Digon i ddal eich sylw chi ar sgorio wrth gwrs. Crediad taclus gan Kirchhoff, unwaith eto Seintiau sy'n cystadlu. Mae'n cael ei bod yn gystadleuaeth gorfforol, ond gymaint o sgiliau gan Kirchhoff. Barri di wneud yn dda i ddod allan fan hyn, maen nhw'n dal i fynd hefyd. Pattern drwodd, nawr de, Snaith, cyfle i'r ymwelwyr. Cys y glas yn ôl, wedi Snaith fynd i hun am eiliad, mae fe yn gwneud hynny hefyd. Clayton Green sy'n ôl, Harling yno hefyd. Caniad da gan Wilmot ymlaen, ond mae Crôl ar gael i Pen-y-bont. Holl ffordd nôl at Luke Rhys. Bywiog, unwaith eto am Pen-y-bont. Seintiau cawr i'r Barri. Press ymlaen. Mae Kirchhoff nôl fan anor, mae fe bobman ar y teg. Woods di gweld gymaint o'r bêl hefyd. Clayton Green, Kane Owen, Green, nôl gan Woods. Lot o trwy'r yma, chi'n gweld, maen nhw ar yr un donfedd. Pritchard i Pen-y-bont. Cymorth yn cyrraedd. Joe Woodywys. A mae Woods eto yn chwilio lle. Ochr y cwrt. Mae'r Barri yn gwneud smonach oddi braidd. Chreuwyr Pen-y-bont yn just edrych ar y dyfarnwr. Holi'r cwestiwn. Yn gwybod beth yn yr ateb. Dim cicio'r smotyn. Dyma hi eto. O, na, di fi fyna del. Harling ddim yn cytuno, Emlyn, fi'n credu. A maen nhw'n drwodd eto Crôl. Ond mae Crôl i Orwerth yn cael brwydr bersonol fan hyn. Yn frwydr dda hefyd. Mae Woods yn cael gymaint o'r meddiant. Kane Owen, dwi'n gallu cael hon ar ei droed chwith. O, eto ambas, Crôl i Pen-y-bont. Creu lle dros y bar, mae'n mynd. Hanner eiliad. A modfedd oedd angen arno fe yn dros y bar oedd honna. Dyna'r cyfle cyntaf yma. Mae Crôl wedi cael yn iawn i blaen. Y munud cyntaf dwi'n credu. Mae wedi twymo lan efo'r gêm a chwip o bêl gan Kane Owen fyna. Crôl yn ceisio dy fewn. A just, felly mae bobl arall yn dan o fo. Ni'n gweld hon eto. Ongl arall. Come on, dod yn un. Os mae hwnna'n gic o'r smot, mae bob beth yn gic o'r smot. Dwi'n gweithio'r gwylwyr fan hyn. Mae Emlyn dipyn mwy na fi. Diffynnwr. Mae'n mynd i ddadlen Emlyn Lewis. Come on. Ond ffwff. Mark Jones ar y bottom coch yn mynnu bod ni'n gico'r smotyn. Dim surprise yna. Wel, dim rhyfedd bod nhw'n holi'r cwestiwn. Eiliad bwysig ar ran y gêm yna. Wilmot. Ar, wel, yn gweud llawio. Y bêl yn taro i law e. Fi'n bod yn ofalus. Sut fi'n geirio hon? A just cyn honna, neu just ar ôl honna hefyd, Crôl, wneud yn dda i greu lle yw hi'n ergyd yn codi. A Green nawr yn gwthio fyny. Felly mynd i'r rheolwr Cymru C a cyn-gapten Cymru C yn angytuno fan hyn o ran y gico'r smotyn a dim am y tro cyntaf. Dwi'n angytuno efo Joe yn cwbl o weithiau, so mae hynny'n iawn. Mae hynny'n iawn. Dim byd newydd fan yna. Na, bydd e bach yn anodd ar Eric Richards fyna os yna'n gico'r smotyn. Just, mae braich ar ei ochr, mae fe'n lle naturiol. Wrth gwrs, nath e bwrw fraich, ond ti'n mynd disgwyl rhain cael gico'r smotyn. Nathan Wood wedi cael gêm dda. Hyd yn hyn. Cyfleoedd am Bryn. Digon o gyffro yn y gêm yma.
Mae gêm fywiog rhwng y ddau dîm. Pen-y-bont ddim yn amddiffyn yn daclus am eiliad ar Barri. Yn gallu cadw hon ar y cae. Harrison Bright yn gwneud hynny. Dwi'n gwneud llawer o'r Barri lawr y chwyth na. Mae Patton yn trwydro allan weithiau. Bright hefyd. A Rhys Griffiths sy'n gwylio. Gwylio gêm di-sgôr ar hyn o bryd. Trent'r banddwy gol i ddim yn y Dre Newydd. Nid bod yna gol arall dim mewn yn un o'r gemau eraill. Gen i gadarnhad yn y man, gen i gadarnhad mewn gwbl o eiliadau i chi. Dyna chi, Ceicona 1, Aberystwyth dim, Mwandwe sydd i chalu i Ceicona. Mae honna wedi dechrau yn hwyrach na'r lleill. O na, gyda, fi sydd wedi drysu. Ond mi byddwch fi. Ond mae Ceicona ar y blaen o gol i ddim. Mae Aberystwyth wedi colli 7 yn olynol. Fi'n gwybod gymaint o hynny. Fydd 8 yn olynol. Cyntaf hynny ddigwydd iddyn nhw yn y gynghrair yma. Yn cofiwch nhw o Dre Newydd wedi bod mewn sy'n tymor cyntaf dros 30 o flynyddoedd yn ôl. Colli 7 yn olynol a sgorio 2 gol. Mae'n record driennus i Aberystwyth. Clwb sydd wedi bod yn brwydro aros yn y gynghrair tymor diwethaf. Ac unwaith eto, dechrau mis Hydref, pobl yn dweud mae hi. Mae wedi bod fan hyn o blaen. Sa'n gweud dim am Aberystwyth. Fi wedi proffwydo bod yn disgyn rhy aml. Nawr Mae Barri wedi cipio meddiant. Mae Pen-y-bont yn ôl. Hulbert bron cyrraedd na. Cyn amddiffyn Pen-y-bont. Mae'n edrych yn... Mae'n haws i Emlyn Lewis wneud sylw nawr o Geredigion, ond wedi gadael y gynghrair. Mae'n edrych yn dywyll yn Aberystwyth ar hyn o bryd, Emlyn. Maen nhw'n synnu chi bob tymor. Bob blwyddyn. Ie, dal ysgrifennu fe pawb, mae bob blwyddyn yn synnu. Ond o'n i'n meddwl bod disgwyl bach fwy positif eleni. Dwi'n credu mae'n wedi seinio'n iawn. A mae Taft wedi gwneud swydd da o chwarae teg dros y 2 flynedd diwethaf. Ond, dechreuad gwael iawn i'r tymor. A dwi'n credu bydd Taft yn hapus, na'r clwb yn hapus, na'r gymuned yn hapus, dwi'n credu. So, dwi'n hwnna ddim yn sein dda iawn, ond wrth gwrs, dyn ni bob tro. Dyn ni'n gobeithio bod unrhyw tîm yn mynd i cwympo lawr. So, felly, mae'n amser anodd i Aberystwyth, ond dwi'n siŵr mae wedi bod yn y safle yma digon o weithio. Mwna wir, ydy, mwna wir. So, mae profiad i fod y dyl. Be sydd wedi bod yn ffonio Steve Jenkins? Pwy sy'n ffonio? Mae fe'n brysur. Helo? Siwmai? Ie, na ffonio chi'n ôl. Dwi eisiau gwybod pwy sy'n ffonio fe. Pwy sy'n ffonio fe nawr? Rwy'n ochr arall y cain. A swper yn barod. Come on. Wel, etig. Pen-y-bont. Yn uchel i fyny. Ni mewn y 10 munud ola yn yr hanner cyntaf yma. Fi'n holi nhw'r ôl y gêm, felly holi fe pwy yn ffonio. Wel, gewn ni weld, os yw'n hapus ôl y gêm, felly gewn ni ateb. Ie, dim pan i geiriad. Ie, na. Bob lwc yma hynny. Na ddim holi sy'n wedi colli. Os yw bod yna hyfforddwr yn yr eisteddau arall yn nodi rhywbeth. Felly nodi, bod nhw'n wedi gweld llawer o'n nhw ar y chwyth na. Nawr, yna broblemau am eiliad fan hyn. Ych chi gweld hwnna'n datblygu yn y dacl hwyr hefyd. Y dyfanwr wedi gweld hi, Snaith oedd yn mynd mewn. O'n i'n meddwl bod yna Gader Melyn yn dilyn i'r gŵr yn y melyn, Sam Snaith ar dacl hwyr na. Ie, just bach yn hwyr, mynd at y bêl. Borg wrth gwrs. Amateur dramatics efallai gan Borg, ond ie, angen cael y cerdyn melyn gan Sam Snaith. Bach yn hwyr fan yna, ond ie, ma'n o'r gêm. O'ch chi'n gweld hwnna'n datblygu, just o ran ansicrwydd am eiliad yn amddiffyn Pen-y-bont. O'ch chi'n meddwl ble mae hon yn glanio gwedwch, ond trosedd oedd hi ar y pen draw. A nawr mae'r Billy yn smeilio, Sam yn gwybod iawn byd nath yn neud, so... Ie. Ond dyna'r problem ar hyn i byd efo Barri, mae Sam Snaith a Hulbert yn ei siwr amdano bara menin i gychwyn y noswaith, Del. Dyn nhw'n cael scraps i gyd, so... Dwi'n siŵr bydd y cath yn hapus o beth maen nhw'n cael ar hyn y bryd, felly... Ie, maen nhw'n struglo cael y bêl. Mae overload enfawr gan Pen-y-bont ar hyn y bryd, a dyn nhw'n just methu dod lan ar y ca. Felly mae Sama oedd un gweithio'n galed chwarae teg, ond just ddim yn cael y safon lan iddyn nhw, a felly methu wneud i byd lot efo fo.
Cofiwch am ymwneud bwyntiau yn os ddyn. Mae'r gwrdd yn ochr iawn y Lewis yn dewis enillydd gol y mis hefyd. Yna i ddod, hanner wedi nawn os lyd Barri yn pwyso eto. Dros ben pawb, ond mae pres yno, Snaith yn opsiwn hefyd, fel y croesiad yn siomedig yn y pen draw o'i gyd chreuwyr. Hawl dyn nhw holi beth yn y byd oedd honna. Siw beth oedd yn treol neu fyna, Dil? Siw croesiad neu oedd yn treol seithi, oedd yn treol fod yn... Allan athi, pres yn gapten erbyn hyn. Un arall ar cysylltiad Casnewydd na. Yn ymuno ar Barri o Gasnewydd, o'n i'n mynd nôl i 2018 erbyn hyn. Nes i hynny ddigwydd. Mae pres wedi datblygu'n chreuwr pwysig dros ben i'r Barri, a fe sydd â'r cyffyddiad mlaen. Edrych am Snaith, kick-off sy'n clyrio. Bach yn fler yn y munud y diwethaf yma. Roedd o hynny yw Pen-y-bont yn colli'r meddiant Haling. Dwi'n gweld hynny yn aml, Snaith. Yn rheoli Glir. Ymlaen i'r tîm cadre. Ond mae Wood yn mynd i herio hon yn taclus gan Seinti. A syth nôl gan Luke Rees. At Callum Seinti. Edrych am Hulbert. Ond nath i wyro'n garedig i Hulbert ac eto mae wedi gwneud yn dda fan hyn. Cystadlu, ffrwydro'n bopeth. Fel byddwch chi'n dysgol yn lledu'r chwarae mae Patton. Bright nawr de, i'r Barri. Herio Mael Davies. Bright am y gol! Bobl bach! Am eiliad i'r Barri. Mae'n dawel ma. A mae Bright yn gwneud yn siŵr bod cefnogwyr Pen-y-bont yn gwybod pam bod hi'n dawel ma hefyd. Eiliad wefreiddiol. Allan o ddim byd gan yr ymwelwyr i'r gornel ucha. Mae di hedfan mewn i'r gornel ucha. Harrison Bright i gol gynta yn y gynghrair ac am eiliad. Waw, na gol. Na bydd Steve Jenkins ar y ffôn i Harrison Bright o'ch o'r chwyth yna siarad ffôn i fe. Dim mewn i'r gêm, come on, dim mewn i'r gêm. A dyna ffordd i dim mewn i'r gêm. Just trefn ochr chwyth, shiffio fe lawr i ochr dde, a chwip o ergyd, oedd ein siŵr yn gobeithio hanner croesiad, hanner shot. A dim gobaith i Prysbeck yn y gol. A hefyd, mae Pen-y-bont wedi bod yn tîm cryfa trwy'r gêm cyfan, ond dyna Harrison Bright yn cadw'r fans yn dawel, dwi'n credu, so, diddorol iawn. Wel, nes i weid ar ddechrau'r noson, pan mae'r golen a'n llachar, mae cwpl o bethau'n gallu digwydd. Sôn am llachar, mae Bright wedi disgleirio fyna. Mae'n anna! O'n i'n aros am hynny, o'n i'n trio gweithio fyna. Os yw pres yn cael y bil, fi'n gwybod rhywbeth am gwasgu neu pwyso. So mae bynawn ni am gol y mis yma, mis Hydref. Un arall dath o Gasnewydd, mae cysylltiadau Casnewydd, bob man, a Bright. Ni wedi bod yn sôn, mae wedi bod yn dawel o'r chwyth na. Wel, mae'n dawel nawr. Mae'n gol hyfryd, Emlyn. Gol hyfryd, a bach o lwc gan Ollie Hulbert yn ennill y bêl, dim ennill y bêl hir. Oedd just Billy Borge, Woody Wiss a Gabe Kirk, oedd methu delio efo bêl hir yna. A felly wedyn, bêl mynd allan, at o Harrison Bright, a gol y rithwr o dda. A fi'n credu dyna, efo Clayton Green oedd yna? Ie. Wel, oedd Haling a Clayton Green na, fi ddim yn siŵr pa'n sydd wedi cael y melyn i fod yn hollol onest o'ch chi. Dyna ni gael mwy o fanylion i chi. Ie. Wel, fi'n credu mae Green sydd wedi cael ei, ond fi ddim yn siŵr pam. Gen i weld honna eto. Wel, os yw'n cael cerdyn melyn am honna, mae ambell un di digwydd, gath crôl rhywbeth tebyg am hynny, falle bod yn bod yn gyson. Ie, felly cyffwrdd oedd gwyneb eto. Just dilyn yr rheolau, felly mae'r dyfarnwr yn neud, a dwi'n mynd arfer yn cytuno o'r dyfarnwr. Ond, fi'n teimlo sori dros Stadiwm yna. Just mynd am y bêl, mae trial mynd yn erbyn Richard, a just neud hwn fwy uchaf na fe, a wedyn just cadw mewn yn anffodus fyna. O, mae'r Barri'n pwyso eto. Mae'r gol na di tanio nhw, pres eto. Eiliadau pwysig ar ddiwedd yr hanner cynta. Wel, dwi'n siŵr beth oedd y bas na gan Wilmot. Nathan Wood. Mae hon nawr, cwpl o fynidau pwysig ar ddiwedd yr hanner cynta. Mae'r ddau dîm, Pen-y-bont. Sut bydden nhw yn ymateb? Hwna'n sioc i'r system. Yn amlwg, nhw sydd wedi rheoli, heb fygwth y gol gymaint o hynny. O, mae Bright i dal yn syni ar ôl y gol nawr. Mae'n gallu taro nôl fan hyn.
Pen-y-bont. Cain Owen. Wel, drychwch pwy sy'n ôl, chwarae teg, Hulbert. Felly bod e wedi colli'r meddiant yn y pen draw, ond nath e ddigon, achos oedd honna yn agosau at Cain Owen ar ei droed chwith. Pen-y-bont. Dawn i bwyso, kick-off nawr. Digon i fyny. O ran y tîm cartre, cyrraedd yn hwyr hefyd. Oedd Mae'r Davies. Peniad yn wan yn y pen draw. Mae nhw wedi rheoli cyfnodau. Falle ddim wedi bygwth gymaint enni. Mae'n anodd. Mae'n un eiliad fyna, mae'r cyfan yn newid, rhaid i fi. Ydy, cyfan newid. Fi siŵr fi Griffith yn hapus ffordd nath Pen-y-bont i chwarae. Dwi ddim yn hapus ar gôl o gwbl, dwi'n credu. Nath nhw ddim yn amddiffyn hynny dda iawn o gwbl. Fel ni'n sôn, Oli Hulbert efo bach o look yn y golau wedi sgorio, a gath e bach o look fan yna. Amddiffyn ddim yn ffantastig, a felly gyfle arall. Dalwch mlaen, a Sam Snaith bron drwodd, ond oedd Chrisbeck allan yn gyflym. Oedd angen bod hefyd, mae'r Barri wedi cymryd hon yn gyflym. Oedd hi bron yn gampus, oedd hi'n ddaig. Gael hanner croesi ar draw na bod hi wedi mynd allan. Mae'r gol na di tanio nhw, fel byddwch chi'n dysgol. Ond ie, fel gath y gol gyda Barri. Bach o look, fi Griffith ddim yn hapus am hynny. Ond dyma'r dyn fydd yn hapus. Wedi sefyll yn y gêm, heb ildio llawer o gyfleon i Pen-y-bont. A pwy bynnag oedd ar y ffôn, nath roi'r ateb da iawn dda fe, neu nath e ffonio Harrison Bright i dod mewn o'r gêm. Nath e dod fewn o'r gêm. Hen bryd, achos ni heb gweld yn y gêm trwy gyfer gwbl, mae Mae'r di delio fe dda iawn. A nawr mae fe'n sgorio gracl o gol just cyn hanner amser. Oedd hi'n gol nath ddatblygu o jyst bach o flerwch, ond Hulbert eto ddim yn rhoi eiliad iddyn nhw. Chi beth yn gwybod beth ddaw? Dyna ddigwyddodd, yr ymosodwr just yn bod yn niwsens, cipio'r meddiant ond diweddglo. Oedd tipyn o gol i'r Barri, Iorwerth gyda fo penio am yn ôl, Crawl yn y cornel. Yr un da, at Pritchard, Mae'r Davies. Ond edrych am Owen o dde. Si smelyn y ffordd, Wood ymlaen eto. Bach yn fler, Snaith. I'r Barri, gwaith da gan Snaith. Yn fod yn dig. Right ymlaen at Hulbert. Colli'r meddiant am unwaith. Green yn cael ei amgylchynu, fe geith Ergeg Glir yn fyna. Wel, dyna Cymru apus. Mae'n edrych am Gerdyn Melyn, bosib. Un o chwaraewyr y Barri, dau yn ei amgylchynu. Ni yn y funud ola o'r hanner cynta. Pen-y-bont ar y brig, cofiwch, y Barri ddim di ennill yn ei herbyn nhw mewn 10 gêm. Maen nhw ar y blaen ar yr egwyl, ond ydyn nhw ar y blaen ar yr egwyl. Wood i Pen-y-bont yn mentro. Callum Seintiau yn ôl yn dathlu'r ffaith bod wedi rhwystro nhw hefyd. Just angen symud, Callum Seintiau tymor bach fwy yna. Un erbyn Seintiau, ti'n disgwyl wedi mynd ato fo. A just ergyd syth at y cawr mawr. Ie, mae fe'n dipyn o rwyster yn corfforol Callum Seintiau. Eisio crymanu yn rhywbeth rownd e. Ond mae'n amser fan hyn, a mae Cain Owen dros y bil i Pen-y-bont. Am eiliad fydde hon, Mae'r Davies yn codi ar y postyn pella. Am sefyll yw'r penderfyniad. Ac ar ôl y chwiban yna, ni'n disgwyl y chwiban nesaf i ddynodi hanner amser. Ie, Tachwedd 2019 y tro diwetha. I'r Barri ennill yn erbyn Pen-y-bont. 10 gêm di bod ers hynny. Barri ddim di sgorio mewn saith ar ein ni. Ddim di sgorio heno. Mae'n gol arbennig hefyd gan Bright. A dyna ni, hanner amser. Gol o hanner gan y gŵr yma. Harrison Bright i'r gornel ucha. Gol fyddwn ni'n gwylio. Drosodd a throsodd. Rheolwr y Barri, Steve Jenkins, dipyn y pisach na'r gŵr yma. Rhys Griffiths i dîmau ar y brig, ond ar ei hôl hi. Ar yr egwyl fan hyn, gartre yn erbyn y Barri. Felly gol fan hyn, un gol fan hyn.
Mae yna fwy o goliau wedi bod yn y gemau eraill hefyd. Da ni'n gnoi rheini i chi nesa. Os ti'n gadw chi mewn cysylltiad â'r gemau eraill. Mae'n ddwy i ddim i Geicona erbyn hyn. Yn erbyn Aberystwyth. Aberystwyth wedi colli 7 yn olynol. A fydd hynny yn 8. Mae Dre Newydd wedi cael un yn ôl. Oswell wedi cael un yn ôl yn erbyn y Flint. Jason Oswell ar Barclaetham. Geicona nawr yn ddwy i ddim. Jack Kenny gath yr ail i Geicona gyda llaw. Goliau dachrau hedfan mewn. Un gêm yn di-sgôr. A sôn am goliau, beth am ni edrych ar restr fer. Gol y mis ar gyfer mis Medi. 20 munud o'r gêm di chwarae. Mae'n parhau'n di-sgôr. Wrth i Sean Bradley a Dyler Bale wneud y gwaith. Ac yna mae'n ei lledu i Sylwebaeth. Mae'n herio Humphreys. Sylwebaeth i gefn y rhwyd, a dyna gol o'r safon ucha. Smith. Digon o le gan George Hughes yn fan hyn yn y canol. A George Hughes yn tanio hi. O, mergyd gan George Hughes. O, di allan i'r cwrt Cosby. Mae ganddo fo bob reswm i ddathlu fel na. Gosset yn adennill y meddiant. Cleisiad Edwards. Fel allan bron a Darren Thomas a Clark! Roced gan Zach Clark o 19 Rosgro. Nod Lewis Rhys. Rhys yn crymanu'r bêl tuag at y postyn cefn. Hannar cliriad! A gol fendigedig gan Elliot Evans. Roced ar yr hannar foli. Cenedd amddiffynol, ddim digon pell. Mae'n syrthio i Broadley. Broadley ar cynnig dros ben. Liz Craven yn dyblu'r fantes i Lansawel. Clayton Green ymlaen. Yna, ymlaen gan Tom Price. Mae'na ergyd o bellter yma'n hyn. O, a mergyd. A mergyd wych gan Tom Walters. I gol gyntaf o yn uwch gynghrair Cymru. Pritchard, troi a threill yn yr unfan. Cyn canfod Harling. Harling yn ôl at Pritchard yn ganol y cae. Kirkhoff. Tuag at gwrt Cosby'r Flint. Nôl at Pritchard. Owen Pritchard! A gol ragorol gan Pritchard. Munud o amser ychwanegol, munud a chi'n teimlo i Geicona, neud yn siŵr mai dim ond un fydd i. Mae gan Darren Thomas yn y gwahanol wedi. A mae Darren Thomas di troi'r un yn ddwy. Oedd yr ergyd yn hyfryd o gywir. Gillingham. Croesiad. Cael ei hanner clirio. Tacl bar ymyl y cwrt. Bale yn syrthio i Cynnig. O, Cynnig! Am ffordd i sgorio'ch gol gyntaf i'ch clwb newydd. Dyna ni, restr fer gol y mis, a'r gŵr yma fydd yn dewis gol y mis. So ni'n spoilo'r newyddion i chi. Gan i wybod nos lun eich bwyntiau sgorio i ddod. Emlyn wedi dewis enillydd gol y mis. Tipyn o gol fan hyn hefyd. Cyn i ni edrych ar gol Harrison Bright, Emlyn. Gyffredinol, be nes ti o'r hanner cyntaf yna? Dwi'n nes i mwynhau. Pen-y-bont yw'r tîm gorau. Sydd ddod wrth gwrs achos Barri ar ennill y gêm, ond Pen-y-bont yn dechrau'n dda iawn. Fi'n credu nath Barri delio efo'r munud cyntaf yn dda iawn, a wedyn dath nhw'n nôl at y gêm. Ond fi'n credu mae'r pas ola yna sydd yn gadael Pen-y-bont lawr. A o'n edrych yn rili syml i Pen-y-bont trwy'r hanner cyfan. Ond wedyn just un pêl hir, a nath Holly Hulbert fel bach o lwc, amddiffyn ddim yn dda iawn gan y tri yn y cefn, a cyfle da iawn i Harrison Bright. Wel, dwi'n nawr, gan bod ni'n sôn amdani, dyna gol. I ni edrych ar y gol. A fel ti'n gweld, Hulbert yn ei lot o waith da cyn hyn, ond yr eiliad yma, am eiliad. Am eiliad, nath e dda iawn achos y Mae'r yn amddiffynwr da iawn. Un o'r amddiffynwr gorau yn y gynghrair hefyd. A nath e just ffigio, mynd awr o'r ochr chwith mewn tu allan, cael bach fwy o ledd fe i chwipio'r bêl. Dech chi'n methu gofyn lot well na hynny. Mae fe'n bell mlaen, oedd ddim fel bod e ochr y cwrt na gyfer, mae fe'n agosach at yr ystlys os rhywbeth. Oedd e siŵr o fod,
croesi yn neu shot oedd e dwi'n credu, ond nath e trial Seintiau yna, ond os oedd e ddim, oedd Sam Snaith yn trial yn y gros hefyd, a na, oedd dim un gol Geidwad yn stopio hynny fi'n credu. Ie, a sioc i'r system o ran Pen-y-bont hefyd, fel oedd Emlyn yn dweud, mae'n rhyfedd, dwi ddim yn rhyfedd, achos ni'n gwybod sut mae PêL-DROED yn gweithio, maen nhw'n chwarae'n dda, chi'n colli ar yr egwyl, ond nhw wedi creu ambell i gyfle, gyda weld cwpl o'i cyfleoedd nhw nawr, falle dim cyfle clir, a ddim wedi creu dim byd pendant, falle. Na, dim cyfle clir, popeth ar hyn o bryd. Ar ôl gweud hynny, oedd hwnna'n gyfle. Ie, ar ôl 30 eiliad. Ond oedd e ddim yn glir iawn, dath Rhys allan yn dda iawn, oedd e'n trial ffeindio. Pritchard dwi'n credu oedd e'n mael yn y cwr Cosby, ond y neb yna. Eto peniad arall gan Harling dwi'n credu. Ond popeth mae Pen-y-bont di wneud yn dda iawn ochr chwith fan hyn. A rheswm hynny wrth gwrs ydi Kane Owen a Nathan Wood. A just y peth ola yna, dwi wedi ddim yn digwydd yn nhw, a mae Rhys heb cael ei treferthu yn y gol o gwbl, sydd yn siom, bach o siom i Rhys gyffres, dwi'n siŵr, fel ymosodwr ei hunan, oedd eisiau fod eisiau Luke Rhys i gweithio tyn bach yn anoddach fel mae wedi gwneud ar hyn o bryd. Ond dwi'n siŵr fe gewn nhw cyfle, a newn nhw cymryd y cyfle yna, dwi'n yn siŵr. Mae rhaid ni edrych ar y gicr smot yna. Mae wedi bod yn bach o drafodaeth fan hyn yn y pwynt sylwebu. Dwi'n dweud dim byd. Mae Tommy Morgan a Mark Jones ar y botwm coch yn gweud bod ni'n gicr smotyn. A chi sydd wedi chwarae'r gêm, sa'n wedi chwarae'r gêm ar unrhyw lefel o werth. Ond gen i weld i eto, Emlyn. Mae jyst yn anodd, mae wedi digwydd môr gyflym iddo fe. Mae wedi bownsio off Penglin Harling. Y symudiad ma. Falle'r symudiad na fyna sy'n neud i bobl feddwl bod ni'n gicr smotyn. Symudiad, mae'r bêl di mynd iddo fe fel hanner eiliad. Fi'n siŵr mae'r reactions efo'r gyflym o hynny, fi'n mynd gwybod. Ond ie, ges i Rowrth Jonah wrth gwybod allan fyna bod e'n gicr smotyn. Dwi ddim yn meddwl bod e'n gicr smotyn, achos dwi'n amddiffynwr efallai. Ond ie, ti di gweld y fanwyr rhoi rhain i a ti'n gweld dyn nhw ddim. Chwarae teg sydd yn dangos swydd anodd mae dyfarnwyr efo. Mae'r dau person, Tommy Morgan a Mark Jones yn meddwl bod e yn gicr smotyn, dwi ddim, ond mae dal yn eithaf ar y ffens, sioc. Mae'n gyfforddus iawn ar y ffens. Fan hyn fi'n byw y mywyd yn y byd PêL-DROED. Mae'n dipyn haws. Dipyn wythnos, digon o gemau gyda ni fel arfer ar sgorio wrth gwrs, a di Sul mwy i ddod cyn y cyfnod rhyngwladol. Mae da ni gêm ddarbu ar hen elynion sy'n cwrdd, Abertawe yn cwrdd a Chaerdydd. Byw yr Esbydrec, ni'n gyda chi am hanner awr wedi 5. Ie, yr Elyrch yn erbyn yr adar gleision. Rhaid ni oli ambell i gwestiwn fan hyn i Emlyn. Emlyn yn un o enwau mawr uwch gyngor Cymru, ond wedi newid erbyn hyn. Western Supermare yw i gartre fe, ac yn gyfforddus yn y cartre newydd erbyn hyn, Emlyn? Ydw, dwi'n gyfforddus, rhaid gweud. Dwi'n rili yn mwynhau bywyd lawr yn Western. Y gorllewin gwyllt yn nhw'n gweud, ond na. Rhywun o Geredigion yn gweud gorllewin gwyllt. Gaseg o'r gorllewin fel mae Professor Robin Jones yn galw fi yn y prifysgol. Ond na, dwi'n mwynhau. Mae'n rhywbeth gwahanol, mae'n gynghrair gwahanol. Lot o gemau. Nath chwarae yn y cwpan FA. So dal yn hynny sydd yn peth positif. Dal yn yr FA Trophy, dyn ni bedwerydd yn y gynghrair. So mae popeth di mynd yn positif ar hyn o bryd. Dwi'n credu dyn ni heb colli mewn 10 gêm nawr. Ond sioc gêm cyntaf, nes i ildio penalty, nath i colli 4-3. Nes i colli gêm nesaf, ni'n meddwl, beth dwi'n gwneud fan hyn. Ti'n captain erbyn hyn, felly ti'n gwneud rhywbeth yn iawn? Do, nes i wneud rhywbeth yn iawn. Nes i rhedeg y dda iawn yn pre-season dy felly. Ond na, dwi'n mwynhau. A jyst angen newydd, rhywbeth newydd ynddo fi. Amgylchydd gwahanol. A dwi'n credu dwi wedi gwneud y dewis iawn. Wrth gwrs, dwi dal yn ceisio gweld y gynghrair, dal yn dilyn y gynghrair wrth gwrs, a dilyn chwaraewyr. Felly, y cwestiwn mae pawb wedi holi ti'n barod, sut maen nhw'n cymharu? Sut mae safon y cynghreiriau'n cymharu? Nes i gofyn ti ddim ateb gofyn y cwestiwn yma. Byddai'n sôn bod cysondeb siwr fod y gynghrair yn Lloegr yn uwch na'r cysondeb yn y gynghrair yma. Wrth gwrs, mae chwaraewyr yn y gynghrair yma gallu efo'r safon i chwarae yna a uwch, wrth gwrs. Tynnu'r Seintiau allan ohono fo. Mae siwr fod felly Pen-y-bont ar hyn o bryd. Bydd nhw gallu fel tîm chwarae yn y gynghrair. A wedyn ti fel cysondeb o felly y clwbliau eraill, felly rhan lig a Merthyr felly, a felly cwbl o tîms dan o hynny hefyd. So mae'n anodd i gymharu. Beth am y torfeidd? Sut mae'r un i'n cymharu? A 1000 fan hyn heno, er enghraifft, beth ych chi'n cael fel... Dyn ni'n cael 1000 fel average, fel nhw'n sôn. Ond just, mae fe'n wahanol.
pryd ti'n mynd i efallai Llansawel neu i Pen-y-bont neu i Barri ti wrth y growd, ond ti'n mynd i'r Seintiau neu ti'n mynd i'r Met, ys ti byd i gael na. So mae hynny'n wahanol. Da ni'n mynd i'r tofydd mawr. Fi'n cofio nath chwarae Maidstone, oedd fel 2,500 neu 3,000 na. Ie, enw mawr. Enw mawr, so mae just profiad pêl-droed gwahanol. A dyna beth dwi'n mwynhau ar hynny. Dwi'n ceddo rown, dwi'n gwella mae'r stadiwm, dwi'n gwella mae'r tŷ bach. Dwi'n edrych rown lle mae popeth. Dwi'n plentyn bach, really, ond dwi'n mwynhau. Falch iawn clywed hynny, a falch bod Emlyn gyda ni fan hyn heno. Cyn yr ail hanner, ni'n mynd i glywed gan Rhagolwg Cymru, chos mae Craig Bell yn mynd i fod yn brysur yn cyhoeddi'r garfan wythnos yma. Ges i air da fe yn yr wythnos. Same again, Craig. Here we go again. Joe Allen back. That's the big headline. How pleased are you to have Joe in the squad? Yeah, no, really pleased. A player with huge ability, big experience as well. I would have picked him in the first squad if he would have been fit, but now he's available. Yeah, it was quite an easy decision for me. Has he still got it, I guess, is the big question from what you've seen recently? You don't lose what he's got. You don't lose that. He'll have that forever. Now, staying fit, obviously, the intensity, they're key elements that, as you get older, as we both know, get a little bit less. But in his position, his role, he still has a number of years doing what he's able to do. His contribution towards Wales he's been one of the best. And he's still fit, he's still ready, and he's still able to have an impact. Of course, we have to be conscious to respect his decision as well. You know, he gets to choose. Very few players have earned that right. He's one of them, and he's chosen to want to still be part of it. Of course, it's a very easy decision for me because you know, like we believe as coaches as well, that it's like the ex-players have said, it's a no-brainer. It's definitely not. I guess with the rest of the squad, it's a classic manager's conundrum. Players are coming back, but you've lost some players. Ramsey, of course, and Ethan Ampadu. There must be a bit of a headache for you, to say the least. No, I expected it. I don't believe, you know, when we just talked about how many caps I've had, 78, I don't believe there's ever been a full squad. It's normal. It's just so normal, and that's for every international team as well. So, you know, when you name a squad, like, of course you have your pick of what you feel that would be it, but realistically, you know, one or two things will change. So, probably due to my own experience, it's allowed me to be prepared, and having a squad of 25 now we've picked for this one, that we intend to use as many players as possible, so it's normal. I won't go through every player that's back. I could, because they're all special. The Ipswich boys, Broadhead and Wes Burns. Rhys Norrington-Davies had such a tough time with injuries. He was flying before he got that injury for Wales. And then David Brooks as well, a player we've watched. I was going to say, I was feeling a little bit down by your interview. Like, sorry. It was like, yeah, no, this is positive now. Yeah, yes. It's the first time I've actually felt down in an interview doing in Wales. So, yeah, but now you're being positive. My fault. Yeah. No, but like somebody like Brooks, for instance, getting him back, he's looked a special player. He is really special. He just glides, you know. He's one of those, you can use him in different areas as well. And a player I admire as well, as a footballer, probably from a personal level like we all do. We're fully aware of the situation he's had, and we've just grown an admiration for him. So really looking forward to being able to get to work with such a talented player like him. Dyna ni ymddiheuriadau yn fod yn negyddol Rhagolwg Cymru, Craig Bell ni ddim yn negyddol. Edrych mlaen i weld beth ddaw cyngor y cenedloedd. Mae yna Rhagolwg nos sioe nesaf, Alest Direc. Byddai'n cael cwmni Nia Davies a Iwan Roberts. Gyda chi am 10 o'r gloch. A wedyn mae yna gêm fyw. Cyfnod rhyngwladol. Nid just y tîm cynta, y tîm 2020. Gemau pwysig iddyn nhw'n cwrdd o'r weriniaeth Siec. Felly mae honna pnawn dydd Gwener. Ac yn syth ar ôl honna. Cymru yng Ngwlad yr Ia. Cofiwch am Sylwebaeth yn Saesneg fan hyn heno. Remember, we've got English language commentary here tonight. Mark Jones and Tommy Morgan waiting for you there. A ni'n barod am yr ail hanner. Mae'r Barri'n barod. Mae'r Barri ar y blaen o gol i ddim. Yw Pen-y-bont yn barod. Beth da nhw i gynnig. Y tîm ar y brig. Yn uwch gynghrair Cymru JD. Un gêm yn wedi colli yn ei 10 gêm.
Yr onna'n sioc fan hyn, yn erbyn Llansawel. Yn ymwneud golli eto, yn erbyn tîm o'r hanner gwaelod, Mae'r Barri ar ediad da. Colli un mewn saith o honna yn erbyn y Seintiau Newydd. Dyn nhw ddim wedi ennill yn erbyn Pen-y-bont yn y 10 gêm diwetha. Tair gêm gyfartal yn y gêmau diwetha. Ni'n wedi sôn chwaith, cerdiau coch di bod yn ddiweddar yn y gêmau rhwng y tîmau yma. Mae Pen-y-bont yn dechrau yna. Gymaint o le iddyn nhw'n syth. Pritchard, ydyn nhw'n chitaro'n syth. Mae'n gwyro yn garedig yn y pen draw i Luke Rhys. Ond debyg i'r hanner cynta, Pen-y-bont yn pwyso reit ar ddechrau yr ail hanner. Dechrau da gan Pen-y-bont. Pritchard eto yn ffeindio rhyw lle ar ochr arall. Fe sôn am y ryddhad sydd efo chwaraewyr ganol ca Pen-y-bont. Trial ffeindio croesiad, ond mae Crowell yn tynnu allan o'r cwrt chwech a Harling, felly neb yna i gorffen y cyfle. Pen-y-bont. Angen amddiffyn, Bydd Y sy'n dod ar draws, yn cael tymor dda hefyd. Ser yn y gêm yn efo'n y Seintiau. Tommy Morgan yn dewis ser yn y gêm. Y gŵr lleol, fel Emlyn yn gael efo yn y cynta. Dim ond i Pen-y-bont, mae wedi chwarae. Bydd Y yn gystadleuol iawn, a dyma gŵr y gwahaniaeth. Bright ar gol yna. Cwpl o bobl yn y clwb ar yr egwyl yn ôl sôn yn gofyn os mae croesiad o ddi. Ddim teimlo fel croesiad cymhergyd o ddi. Bach yn anodd yn ddod. Dwi'n credu mai nath dim croesiad, dwi'n credu mai shot ar gol oedd hi. O, yna'n croesiad, ac yn un da hefyd, oedd angen delio gyda hi. Bydd Y yn delio gyda hi. Bach tricky i fewn yn y cwrs cosbi yna. Neb yn gwybod beth i delio. Pa mor anodd yw hwnna, achos mae fe'n gwynebu gol i unan? Mae fe yn anodd iawn. Ti'n hefyd yn gofyn pa mor llinell yn y ffordd yna, pa mae fe yn y lle yna. Ond croesiad da gan pres. A nath Billy wneud beth bynnag oedd e gallu wneud, a mae hynny teg allan at cic o gornel. Y Barri yn pwyso eto. Mae nhw'n codi. Iorwerth, mae fe mor beryglus. Mae fe'n amddiffyn, ciciau cornel. Yn cwrdd cosbi hunan. A wedyn yn fygythiad yn y llall. Yn Pen-y-bont sy'n ceisio bygwth. Oedd cymorth yn cyrraedd. Dim trosedd. Cleiton Green di cyrramu i fyny'r Cai Wilmot nawr i'r Barri. Os yna'n fylchau yn sgil hynny. Snaith yn edrych am Hulbert. Harling. I Pen-y-bont. Wel, oedd hi'n bas fler llawio, fi'n credu. Wel, ni'n meddwl bod nhw'n lawio. A dyfanwr yn cytuno hefyd. Mae'r Davies. Dyna ddim yn gerdyn melyn. Bach yn sloppy gan Crow fan yna. Just ddim yn edrych ar ôl y bêl. Just i cyffwrdd cynta, teg allan y mael. Just, oedd neb eisiau'r pas yna. Ma'n ddim yn mewn, dim byd all ond cic rydd. Dim Rhys fan hyn. Gan Rhys yn y gol i'r Barri. Felly wedi cymryd mwy o amser o bosib oedd hi ddim yn wych, ond maen nhw ar y blaen, y gol i ddim. Felly dyn nhw ddim yn poeni. Gymaint o hynny, a Rhys, mae'n rhywbeth dyfu, mae Rhys yn agos i'r Barri. Ar maes awyr, ond Steve Jenkins, y rheolwr, bydd e ddigon hapus ar hyn o bryd i dîmau yn cael tymor da, arediad da heb golli, meder gêm, pob cystadleuaeth. Un maen nhw wedi colli mewn saith, fel o'n i'n sôn, honna yn erbyn y Seintiau Newydd. Maen nhw hefyd, maen nhw wedi cael gêm y cyfartal yn erbyn 3 o'r 4 ucha, Holford, Met a'r Bala. Felly maen nhw'n dangos gymaint, maen nhw wedi datblygu falle, ond maen nhw'n pwyso fan hyn. Kroll i Pen-y-bont, syth ar draws y gol yn edrych am Wood. Oedd honna yn gyfle. Dwi'n yn siŵr os mae'r rhediad neu'r bas oedd ar fai. Cain Owen yn llwyddo, croesi. Rhywsut gath e'r bêl na ar draws yma'n get gornel. Dyma Chris Reynolds beth eisiau fe dal. Eto rhediad da gan Kroll ar ochr dde. A just yn siŵr amseru rhediad. Wood efallai gall fod pas to bach yn well, ond y pas ola neu'r just y building block ola, mae Pen-y-bont really yn stryglo efo. Wel, drychwch fan hyn, mae ymateb Cain Owen yn dweud y cyfan. Dwi'n siŵr beth sy'n... Wel, i gyd chwaraewyr sydd wedi gweithio fe, dwi'n siŵr pa un na pham. Dwi'n hapus o'r symudiad falle yn y cwrt, wel, mae'n ni dda. Kick-off. Mae'n gallu rheoli ar y cynnig cynta. Dal i gystadlu. Chris Melin yn ei amgylchynu, a Hulbert sy'n cyrio eto
Mae Halbert yn nuisance. Mae fe botman wedi disgwyl yn ffrant, ond na, mae fe'n gweithgar iawn. Iorwerth eto. Yn ôl na, gath e gyfnod. Cyfnod anodd fan hyn. Iorwerth wedi cael gyrfa anodd i fod yn hollol deg. Wedi cael ei broblemau ar draws i yrfa. Gath ei wahardd am sawl blwyddyn. Am fethu prawf cyffuriau, neu methu cymryd y prawf. Bydde wedi cael llai o waharddiad, os wedi methu'r prawf. Os yw hwnna'n gwneud synwyr. Gath ail gyfled y Pen-y-bont. Nath hwnna'n gweithio. Wel, nath e'n gyfnod, oedd e'n wych ar y dechrau. Nath ei ferthyr. Yna'r cyfle arall yn y Barri. A ni'n gweld e ar ei ore. Mae wedi chwarae'r lefel uchel iawn. Mae'n amlwg yn chwarae'r da. Ydy, debyg iawn. Mae safon i di yn Donahue mewn ffordd. Safon o'r rithrodd a chwaraewr da ar ei ddwrnod. Mae angen fe fan hyn, achos o Mae'r Davies yn gallu croesi. Iorwerth yn gwarchod Cein Owen ar ergyd, mae'n gwyro, mae'n gol. Ar ôl yr holl bwyso a'r creu patrymau, un ergyd, y bêl yn gwyro. A mae Pen-y-bont yn gyfartal, maen nhw wrth i bodd tu ôl y gol. Mae'r tîm ar y brig, yn ôl yn ddi, un yr un. Ac oedd hi yn un i'r llyfrau hanes a'i ergyd trwy'r de oedd o'n. Trwy'r de hynny fel, croesiau da gan Mae'r, neb yn delyn efo hynny, a wedyn jyst gwiriad. Ni'n siŵr, dwi'n credu mae gwiriad oedd Iorwerth oedd e, ond ie, Cein Owen yn rhoi goddi ar ei coes de. Ie, gwiriad bach oedd wrth Iorwerth. Rhys yn y gol, just yn sefyll yn stod, methu wneud dim byd amdano fo. Ie, game on. Melltith y Sylwebaeth, am faint o'n i'n canmol Josh Iorwerth, dim faint o'n i'n beio fe am ond, am gwyro. Pawb yn ddoffi am ddim ffynwyr am ond. Na, chwarae teg i Cein ar y troi de, rhoi goddi, trio bach o lwc wrth gwrs, a bach yn apus iawn. Gol gyntaf tymor i'r capten, Cein Owen. Methu cic o'r swatyn yn y Flint, wnaeth y gymryd honna. Bydd Rhys Griffiths yn cymryd honna. Game on fan hyn, ym Pen-y-bont, maen nhw'n pwyso unwaith eto. Harling yn herio. Iorwerth yn delio da'r sefyllfa. No, at y gol geidwad. Fi'n credu oedd Pen-y-bont angen y gol yna hefyd, ond nhw'n pwysio yn y 7-8 munud cynta. A nath nhw'n gwneud yr un ffath yn hanner cynta, ond dim yn sgorio, dim yn cymryd mantais o'r safleoedd o'n o fewn. Ond dyna, efo bach o lwc, sydd angen bach o lwc ar bob gol, a dyna nhw, Pen-y-bont, chwarae teg, nôl yn y gêm, a gen i weld beth sy'n ddigwydd nawr. Ond o heiddi gol, ond chi ddim quite yn siŵr o ble fe'n dod, a dyna ni fe ddathi yn y pen draw, Cein Owen. Clayton Green sy'n codi. Dawch man yn dyn, credu, mae'n bod yn ddiddorol fan hyn. A'r Barri yn mentro erbyn hyn, Keenan Patton. Erbyn hyn, mae'n hanes o patterns gyda'r Barri, y trydydd. Brawd. Patrwm o patterns. Hyd yn oed, oedd rhaid taflu hwnna mewn. Mae Bright, mae Press, mae Patton, mae popeth am ymlaen yma. Mae'n un yr un. Ac wrth ochr y cae mae'r gŵr yma, Chris Venables yn barod i ddod i'r cae am gyffeiliad, record ymddangosiadau uwch gynghrair Cymru mor beryglus. Sgoriodd yr gol fuddigol yn ebyn y Seintiau fan hyn. 2 gol 1 o'r honna. Chi byth yn gwybod. Mae'n pwyso eto. Crowl yn cael ei lorio. Gwaith da gan Iorwerth. On y cefn. Bright. Sgoriodd y gol gyntaf i'r Barri. Cys y glas. Yn ôl na. Y dacl yn hwyr. Eiliad i oedi. Cofiwch nos lun, hanner o dioeth, eich cael bwyntiau hanner marathon Caerdydd. Tipyn o ddigwyddiad ebyn hyn, mae'n tyfu o flwyddyn i flwyddyn. Bydd na filoedd yn troedio strydoedd y brifddinas. Mae'n gwylio o bell. O'n i'n gweld nhw'n rhoi'r barriers lan eddi, mae'n tipyn o brysurdeb. Mae'n ddigwyddiad enfawr erbyn hyn yn y brifddinas. Pob lwc i bawb sy'n mentro. Green. Ymlaen i Pen-y-bont, y tîm ar y brig. Ond i ennill 7 o'i 10 gêm tymor yma. Pen-y-bont, lle mae'n sioc mwy o, bod nhw'n ildio gol heno. Ar ôl un dipyn o gol gan Bright. Maen nhw wedi dod allan yn fywiog
yn yr ail hanner yma. Maen nhw'n gyflymach, Green yng nghanol pethau'n rhyddhau Wood. Tynnu ddyn ôl nath at Pritchard. Barri yn barod amdani. O, that's a problem, stopio hwnna. Mae'r chwarae'n parhau. Hanner stopio ar y cam sefyll, yn credu. Cam sefyll yn credu oedd Wood, ie. Ond just ansawdd eto ar y pass diwethaf yna gan Wood. Just boblo fe tuag at Pritchard. Dwi'n credu at Pritchard yn trial adelio yn dda iawn. Ond eto, ddim yn neud yn rhwydd tuag at Pritchard i sgor y gol a dim byd yn y diwedd. 10 munud mewn i'r ail hanner, 1-1. Bright i'r Barri. Cain Owen i Pen-y-bont. Ar ddechrau'r ail hanner. Ddau cefn o'r chwyth, pwy sy'n disgwyl hynny? Beth oedd yr odds hynny bydd Mark Jones yn gofyn? Bydde fe'n gwybod. Bydde'n fi'n siwrio. Bydde bod sy'n clirio unwaith eto. Harling yng nghanol y cae. Cain Owen. Mae pob cyfforddiad werth i weld. Mae fideo hwn, uchaf bwyntiau o gyfforddiadau Cain Owen. Werth i gwylio dro ar ôl tro. Pen-y-bont gyda Wedi o'r cefn. A fediad cryf, dal i fynd, pam lai. Iorwerth sy'n clirio. Owen Pritchard i bod yn brysur yng nghanol y cae. I Pen-y-bont heno, Owen. Pritchard eto. Kirchhoff yn galw amdani. Pritchard. Nôl i'r chwith. Dim problem i Lwgris. Allan o drathau. Pritchard i cael gêm daclus. Yn yr haf o Bont y Pryd. Mae'n 1-1 fan hyn. Mae'n 2-1 i'r ffwynt. Nawr Elliot Reeves sydd wedi sgorio eto. Mae'n cael tymor da. 2-1 yn y Dre Newydd. Oedd hi'n ddwy i ddim. Y Dre Newydd nôl mewn iddi. Oswell yn cael un. Nawr y bwlch yn ôl yn ddwy gol. Cynnydd da'r ffwynt yn dweud. Oedd hi cael Dre Newydd. Cynnydd da iawn na. Nes i wneud y lefel A-license efo Lee Fowler. Boi diddorol iawn. Boi hyfryd. A oedd hi'n sôn am Elliot Reeves amser hynny. So, mae'n dweud y strikers gorau yn y gynghrair tu ôl Brad Young ar y pryd, fi'n credu nath yn dweud. So, neis i weld ein nôl o'r anaf cas y gathau a bod e'n dangos safon yn y gynghrair tymor yma. Clayton Green at Wood. Wood yn dawnsio, yn troi. Creu lle yw hun. Digon o le, digon o opsiynau yn cywio yn y canol. Mae Barri'n clirio. Mae angen clirio. Owen eto, pan mae'n glanio'n agos iddo fe. Wrth ochr y cwrt. Cyn aros i weld. Mae Barri just methu ffeindio Snaith na Holbrook ar hyn o bryd. Mae bob beth yn mynd hir, neu draw ar chwyth, neu draw ar dde. A Billy Borge, Wedi y geim, yn cael ffeindio rili rhwydd ar hyn o bryd yn erbyn nhw'n dau. Achos just y safon, neu dim safon o gwbl, i gael y bel yn gros y cae fan hyn. Fydd ddim yn siŵr beth sydd wedi digwydd fyna, Del. Cerdyn melyn un o dod yn siŵr. Mae'n wolo lawr yna. Mae un o'n nhw'n cael cerdyn melyn. Sôn am y cysylltiad Llanelli yma. Rhys Griffiths, Steve Jenkins, Wolo hefyd. Sôn am y Seintiau yn Ewrop. Cofio'r dyddiau pan oedd Llanelli yn ennill yn Ewrop hefyd. Rai 1-1 fan hyn, ond Pen-y-bont sy'n rheoli pethau yn yr ail hanner. Mae'n wedi cael y gol sydd o'r pethau'n gyfartal. Nawr mae'n edrych am un arall, Miles Davies. Wood. Mae'n brysur, mae'n bas dda, ond Harling ddim yn gallu cyrraedd yna. Felly nhw'n stopio pethau fan hyn y meiliad. Mae Bêl di mynd allan ti beth. Fi'n edrych fel... fi'n edrych fel eiliad boenus, ond falle bod e jyst eisiau hoi fach hefyd. Felly jyst troi ar y gardwn, fyna fi'n gwybod beth nath ddigwydd. Fi'n dechrau edrych. Ti ar fainc, digon opsiynau. Cain McLagan, wrth gwrs. Mewn ac allan o'r tîm tymor yma wedi cael anaf. Wedi bod yn cyflawni hefyd. Cain McLagan. Un gêm o wedi dechrau. Dal. Mor beryglus. Hanner awr i fynd. Be ddaw, sgwn i, ble fyddwn ni mewn rhyw hanner awr fan hyn am Pen-y-bont.
cyfan yn y fantol. Pen-y-bont yn cael y gorau o'r chwarter awr cyntaf yn yr ail hanner yma. Mae Snaith yn gwneud yn dda fyna, ymlaen at Hulbert, a pan mae Hulbert yn mynd mewn i'r cwrt Cosby, mae unrhyw beth yn bosib, ond am dacl gan Kirkhoff yn cipio'r bêl o'r awyr. Achos mae Hulbert fel sef yn mwynhau'r... Oedd y chaos yw'r gair yn Saesneg. Mae fe'n byw ar yr ansicrwydd na, mae fe'n ffynnu pan mae yna ryw ansicrwydd yn y cwrt. Mae fe'n creu y chaos na. Creu'r ansicrwydd, ie. Fi'n credu fe sy'n creu hynny. Mae Snaith yn ceisio tynnu ddau ddyn efallai yn y bêl yn yr awyr, a wedyn mae Hulbert yn gweithio dros yna. Dyma na'r un o'r rhesymau efallai. O, Hulffordd wedi sgorio y gol fyna, ond fi'n credu dyna un o'r rhesymau bod Hulbert yn rhydd lot amser. Mae dau yn defnyddio teg at Snaith a mae Hulbert yn mwynhau y chaos. Ben Fawcett sydd wedi cael y gol na ar faes tegid. Hulffordd ar y blaen, ar faes tegid. Dechrau'r noson yn drydydd. Ar y blaen, oedd i cartre yn y bala'n bedwerydd. Hulffordd yn drydydd. Maen nhw'n mynd yn ail, os yw bethau'n gorffen fel maen nhw. Met y chwarae fori yn erbyn Cynarfon. Gol cyntaf Ben Fawcett tymor di hynna, so bydd hynny da iawn i gobeithio dechrau tymor Ben Fawcett i ceisio sgorio fwy o golau trwy'r tymor yma, achos dwi'n gwybod wedi strygolsio ffeindio'r gol ers wythnosau diwethaf, mae diw'n rhwystredig, ond mae diw'n chwarae'n dda, ond jyst methu ffeindio'r gol, so felly newydd yw'n da i Fawcett a i Hulffordd. Hulffordd gollion y cwpl o gemau ganol mis Medi, ers hynny pedair gêm, wel, tair gêm heb golli. Fydd y goliaeth yn y bala, yn ymwneud campus, Pen-y-bont ceisio sicrhau mwy o bwyntiau fan hyn, y tîm ar y brig. Amser dyn nhw, yn edrych fel tîm sy'n edrych am yr ail gol. Na Cleighton Green o bellter a Mergyd yn taranu mewn i Iorwerth, a Iorwerth ar lawr yn dilyn yr ergyd na. Yn bwerus dros ben gan y chwaraewr pwerus, mae Cleighton Green. Mae Cleighton wedi bod yn y goliau hefyd tymor yma, sydd yn sioc i rai ohonyn ni. Ond ie, ergyd o bellter, Iorwerth yn sefyll yn stond, a fel Callum Seintiau, cawr mawr yn y cefn, a anodd meiddi neu pasio bêl trwy Iorwerth. Green. Gyda tair gol. Sgorio yn efo'n y Seintiau. Beth ddiddorol hefyd, fe gath un gol i'r Barri drwythau nhw ennill yn efo'n Pen-y-bont. 2019 oedd hynny. Cam cyfnodau, ni'n meddwl falle bod nhw'n gwneud i eto heno. Ar hyn o bryd, dwi'n dueddol o ffafrio Pen-y-bont. Ond mae lot yn gallu newid. Mae'n gallu newid yn gyflym hefyd. Mae'r Barri'n paratoi i lyddio. Ni'n weld pwy sy'n paratoi i ddod i'r cae. Rhysbec i lawr o ran Pen-y-bont. Chi beth yn siŵr dyddio yma, so mae tacteg yw neu beidio gyda rhywun yn mynd lawr i'r llawr. Cofio mae Andy Morrison oedd y hyfforddwr cyntaf dath hwnna mewn i'r gynghrair. A dwi'n cofio tro cyntaf nes i weld, a ni'n gwybod iawn beth oedd e'n neud, a pawb draw ato Andy Morrison, a oedd yn gweithio pawb wneud beth oedd angen neud, a newidiadau cwbl lot. A nawr ti'n gweld bob gêm, dwi'n credu, felly bob felly 20 munud yn yr hanner cyntaf, 20 munud ar ôl yn ail hanner. Cwpl o enghreifftiau fan hyn o'r cyffyrddiadau Cain Owen heno. Ti wedi chwarae gyda fe gymaint Emlyn i Cymru C, wrth gwrs. Mae'r cyffyrddiadau yma, allwch chi wylio nhw'n trwy nos? O ie, jyst y safon uwch, really. Mae ansawdd yr ystod o dda. Y peth gweithio, pryd nath e seithio, y techneg gweithio mae'n eisiau wedi cael efo'r coes dde, a dyna'r gol. Ond ie, mae'n ei fod yn sereni yn y gêm heno rhaid gweud, a sereni trwy'r tymor i Pen-y-bont. Ie, Cain Owen. Chi'n angofio, oedd y gyda Aberystwyth cyn dod fan hyn, 2017, mae'n ei bod yn tîm y tymor, 2 gwaith. Cymru C, 2 gwaith. Tymor diwetha. Cwpl o goliau, 3 gol yn creu 10 gol tymor diwetha. A mae Cain McLagan yn y cefndir yn paratoi i ddod i'r cae. Dyw hynny ddim yn sioc. Dwi'n Alex wedi cynrychioli Cymru C ar draws y blynyddoedd. McLagan. Gŵr sy'n gwybod yn iawn am o'r gol.
5 munud ar hugain I fynd. 1-1. Cain Owen. Eto at Crowell. Yn berffaith gan Owen. Crowell ddim yn gallu rheoli. Crowell ddim wedi bod ar ei ore. Heno. Dwi'n fod yn hollol onest. Ond felly gyffyrddiad esgeilus. Yn wahanol iawn i'r cwr yna. Cain Owen eto yn rheoli. Y bas yn gywir hefyd. Ond maen nhw'n gwibio mewn i'r canol. Pritchard, fel fe dynodd ei nôl I dir neb. A neb yno I fanteisio mewn crys glas. Clayton Green. Harling. Pen-y-bont yn dechrau pwyso. Neu pwyso mwy. Dylen ni weid. Mae'r Davies. Edrych am Wood unwaith eto. Helbert. Dal yno. Edrych am wedi colli'r bêl yn Rhywsut yn cael ei nôl a dal I fynd Mae'r Barri nawr de. Mi oedd na dacl yn y pen draw, neu beth yw'r penderfyniad? Wel, Dave, yw'r penderfyniad. Patton yn cael y cerdyn melyn. Diddorol gol hon eto. Anodd gweld yr ongl line. Anodd gweld, ddim yn gweld. Ddim yn siŵr nath bydd I cyffwrdd y Patton. Oedd e'n y ffordd, efallai, oedd Patton disgwyl rhywun I bwrw fe, siŵr o fod. Ond nath e law heb neb goffwrdd e, so ti'n deall pa mor dyfarnwr wedi gwneud y penderfyniad yna. Wel, di Patton ddim yn cytuno. Oedd e bach yn wyllt gan Billy Forge, o rai, dweud, ond ie. Dyma eilyddio. Chris Venables yw'r gwr sy'n dod mlaen. Sgorir yr gol fuddigol yn erbyn y Seintiau Newydd. Felly Venables ymlaen yn lle Owen Pritchard. A hefyd Kai Ludvigsen sy'n dod ymlaen. Felly Billy Borge dwi'n credu. Nawr mae Sam Snaith yn gadael. Cain McLagan yn dod ymlaen. Llwyth o newidiadau fan hyn. Y ddau reolwr yn dangos I cardiau. Wel, maen nhw'n hoffi dweud. Ond Ludvigsen yn un diddorol hefyd I ymuno yn yr haf. Kai Ludvigsen o Abertawe. Wedi chwarae dîm ifanc Cymru. A wedi bod yn chwarae'n gyson I Pen-y-bont. Dechrau tymor. Wel, dim dechrau tymor. Wedi chwarae'r dechrau nawr gemau. Ond ar y cae, 20 oed yw Ludvigsen. 39 oed yw Chris Venables. Ond am eilydd I gael torchi taflu Chris Venables arno. Am just cynnig dros 20 munud. Ni hanner ffordd drwy'r ail hanner, chwarter y gêm I fynd. Am yn dadlu'n barod. Na, dim gwahaniaeth mawr efo Pen-y-bont, eleni mewn ffordd. Hefyd, eich Barri, mae Cragan ar y cae, Venables ar y cae. So mae ansawdd I gael ar y fel ddau tîm yna. Diddorol I weld Billy Borge yn dod off. Dwi'n siŵr felly mae anaf di hynny, achos dwi'n siŵr pam bydd Griff yn tynnu fo off heb law hynny, ond bydd yn diddorol I weld sut mae Cain McLagan yn gweithio efo Hulbert, a sut bydd Venables yn ceisio achosi fwy o broblemau, a felly bach fwy o ansawdd yn erbyn Joris, Margetson a Seintiau. Un o'r un. Fan hyn, Cei Cong ar y ban o ddwy gol I ddim yn ebyn Aberystwyth. Aberystwyth I colli 7 yn yr ynol. Mae'n edrych o bydd hwnna yn 8. Holffordd ar y blaen yn y Bala a'r Fflint ar y blaen yn y Dre Newydd. O 2 gol I 1. 1 I ddim I mi o ran Holffordd a'r Bala. Crowell yn codi, Crowell yn cam sefyll. Cyrraedd cyfnod holl bwysig yn y gêm yma. Chi'n teimlo fel bod yna rhyw saib cyn y storm falle ym Pen-y-bont. Fydd hi'n stormus yn yr 20 munud ola yma. Tair gêm ddiwetha di bod yn gyfartal rhwng y tîmau yma. Yn gêm ola mis Mawrth yn di-sgôr ar Parc Jenner. Gath Hulbert I ddanfon o'r cae yn hwyr. 2 gerdyn melyn ar ôl y 90 munud. Dadle oedd un nhw. Rhys Davies yn cael ei ddanfon o'r cae. Mae wedi gadael erbyn hyn. Ond Venables yn cael cerdyn coch yn y gêm cyn hynny. Dwi'n wedi tanio fel yna. Ta beth, mae'n braf dweud hynny. Dwi'n wedi bod, dim llawer o ddrwg deimlad wedi bod allan yna. Dim eto, ta beth. Dim eto. Mae newid oedd ar y cae. Yn gyffredinol o'n i'n meddwl, dim just Venables, ond ie. Ond na, mae'n bwynt da.
A mae yna eilyddio. Aidan Lewis. Yn ymlaen y lle Elliot Richards. Gynt o bont y prif. Sgorio dde yn erbyn Pen-y-bont y mis Chwefror. Aidan Lewis. Byddai wrth i fod yn gwneud hynny eto. Byddai reolwr gyd chwaraewyr eitha hapus hefyd. Mae'r Davies ymlaen at Venables. Gosod ac yn troi, eisiau'r bêl yn ôl. Ydy chi weld fyna, bêl hir cyntaf tuag at Ioreth a Venables just yn bwrw fe tuag at yn ei fola mewn ffordd, yn ei frest a gel corddi pethau fyny. 39 nawr, pa mor anodd yw i chwarae'n erbyn e, Emlyn? Cwestiwn da. I ddweud na, mae'n hawdd. Na, chwaraewr da iawn, chwaraewr profiadol, a mae fe'n gwybod lle mae'r gol, wrth gwrs. Mae fe'n gweithio'n galed, mae fe'n deall y gêm, ond mewn ffordd dwi'n deall beth mae fe'n trial wneud, y trics mae bob tro cael posti pella, mae fe'n bob tro y posti pella. Sawl gol mae wedi cael ar y postyn pella yna? O, fi methu, lot fawr. Ateb da. Ond ie, mae 237 o goliau i gyd yn uwch Gynghrair Cymru, am record. A 70%, siwr. Ie, a ni fynd. O, dyma nhw, dalwch mlaen, mae yna le fan hyn gan Clayton Green. Ond i bron mynd holl ffordd drwodd. Tuag at Nathan Woods, mae Woods a Venables yno, mae yna le i groesi fan hyn. Venables ar y postyn pell yna, yn galw amdani. Barri'n clirio. Mae Clagan yn manteisio. Hulbert y tro yna, cyfforddiad hyfryd. Ambell i gyfforddiad gwych di bod heno. Cain Owen yn gyfrifol am dipyn ohonyn nhw. Harling yn opsiwn. Mae gyfaill Mae'r Davies yno. Davies bron mynd drwodd. Yn y frwydr rhwngddo fe. A Bright y Patton yno. Hefyd o Davies. Yn edrych am Harling. Dyma Patton. Yn y cornel. Oedd yn yllodd ar bêl, ond oedd hi allan am tafliad. O'n i'n disgwyl cic rydd, gyda dim un o'n nhw, tafliad y fi'n y pen draw. Davies Harling wedi bod yn gyson dros ben i Pen-y-bont dros y tymor diwethaf hefyd. Ond 300 o gemau erbyn hyn yn uwch Gynghrair Cymru. Davies Harling. A falle bod ni'n gweld heno o ran Pen-y-bont, o iawn, dyn nhw'n ennill, mae'n gyfartal, ond just y rhediad yma, maen nhw wedi bod arno, nid yn unig tymor yma, colli un gêm tymor yma. 2 gêm gystadleuol maen nhw wedi colli mewn 20 erbyn hyn. Ni'n mynd nôl i dymor diwethaf, gollon nhw y gêm ail gyfle na'n erbyn Caernarfon. Teimlo bach o sioc ar y pryd, achos nhw'n chwarae'n dda iawn, ond wedi bod yn hanner gwaelod. Ond pan chi'n colli cyn lleied o gemau cystadleuol, yn dangos bod rhywbeth yn mynd yn iawn i'r tîm yma. Maen nhw'n pwyso fan hyn y Barri. Wilmot yn edrych am McLagan, mae'n ni'n brofiad fan hyn. Wilmot wedi bod yn y Gynghrair Bêl-drod, chwarae'n Wembley. McLagan wedi bod gyda Southampton am gyfnodau. A Wood nawr ar fenthyg o Gasnewydd. Fan hyn, oedd Bright pan darodd ei yn yr hanner cyntaf. Yw Wood yn gallu gwneud rhywbeth tebyg. Croesiad. A na, yw'r ateb syml. I hynny. Na, nath e ceisio un erbyn un. Chwarae o llon triciau unwaith eto gan Wood, ond dwi'n credu mae fe siŵr wedi gadlu hynna lawr heno ynglyn â'r ansawdd ar pas diwethaf, byddai di meddwl, byddai di siomi am hynny. Wrth gwrs, mae 20 munud i fynd, a fi'n siŵr os byddai'n clywed fi gweud hynny, byddai'n siŵr ar diwedd y gêm, dwi'n siŵr, ond na, dwi'n siŵr byddai'n just siomedig o ffordd mae heno di fynd ar hyn o bryd, ond efallai, a fel chwaraewr fel Wood, mae'n gallu fod disgleirio mewn un eiliad, a fydd yn gol. Ni wedi gweld Bathodyn Cymru ar waelod y sgrin fyna, gemau byw ryngwladol i ddod gyda ni fan hyn ar sgorio ac ar S4C Cymru yn ebyn Gwladr Ia a Montenegro. Tîm Dyluniad Hugain Cymru yn chwarae gêm bwysig dros ben hefyd. Mae'n gwbl exclusif yn y Dinas Unedig gyda llaw ar S4C Cymru yng Gwladr Ia. Bydd awr an honna wedi Montenegro. Llai o law gobeithio tro man i chwarae Montenegro. Bright yn fywiog, Patton i'r Barri. Bright wedi taro un, mae fe'n mynd am un arall. Mae Pamlai, dwi'n cystel. Ond ar ôl yr un cyntaf na, mae'n gada melyn yn dod mas fan hyn, oedd yn cedda draw tuag at Hulbert. So fi'n syniad pam, yn i wybod pam yn y man o bosib, ond ergyd Bright dros y bar. Ie, rhywle tebyg, jyst bach bellach allan. Lightning doesn't strike twice, efallai, Dil. Dim gobeithio yn ymwneud i'r gol.
tro nesaf. Pan wy'n helpu ti'n cael cadw melyn. Fwy o wybodaeth i chi. Pan ni ddarganfod yn hunain. Ymlaen gan Woods. At Crowl. Ac ar reoli'n dda fyna, Crowl. Mae Crowl yn wych fan hyn. Y Iorwerth di cystadlu hefyd. Y trosedd yn erbyn Crowl fydd un. Oedd Crowl yn meddwl bod e'n mynd i gael cic rhydd. Yn credu nath cic fach i Iorwerth. Mae'n rhoi stradigaeth. Dyw Venables ddim yn gallu credu'r peth. Mae'n cerdyn melyn arall yn dod allan. Lewis Harling o ben i'n deall. Sy'n cael y cerdyn melyn yma. Yn sydyn mae'r cerdiau melyn yma yn dechrau casglu. 3 chwaraewr o'r ddau dîm. 3 yr un wedi cael cerdiau melyn. Wel, y ddau yn cael y melyn diwetha yna am ddadled ar dyfarnwr. Eto, na'r rheol fel Taron Gwyneb yn gerdyn melyn. Hulbert. Eto, yn ei chanol ni. Pater awr i fynd. Anodd gweld sut mae hon yn mynd. Ie, anodd gweld gwbl. Mae Barri wedi just nôl y gêm mewn ffordd. Mae'n dechrau cynnyddu y tempo. Dwi'n cael mae Cey McLagan achos i fwy o broblemau gwahanol iddyn nhw sydd yn diddorol. Ie, dwi'n yn siŵr lle mae'n fynd o gwbl ar y dybwyd. Dyna sy'n cadw ni ar ochr yn sedd fan hyn. Cyfle fan hyn hefyd i'r Barri. Seintiau wedi bod yn dawel yn yr ail hanner. Ble mae'n glanio McLagan, mlaen fel eilydd, cael ei ben iddi. Ond y peniad dim digon pwerus, syth at y gol geidwad. Deimlad falle oedd na gam sefyll ta beth, tasau hwnna wedi bod yn fwy peryglus. No, mae Crowl wedi torri yn rhydd i'r dde, mae Woods yn cyrraedd yn y canol. Venables yn galw amdani hefyd. Owen o bellter, syth ar dros y gol! Cein Owen, troi chwith, oel o'r noson, am gol. Mae Pen-y-bont ar y blaen, a pwy arall o'n nhw ar ei hôl hi. Mae Cein Owen di taro 2. Nawr pwy sy'n eistedd ar y ffens. Owen i Pen-y-bont. Y tîm ar y brig, mae'n 2 gol i 1. Waw. Da ni'n sôn am Cein Owen i Sireni. Dyna gol. Dyna eto Crowl. Mae'n ffeindio'r ochr chwith yma o Barri lot o weithiau. Crowl, Pritchard, Wood. Eto dim lot o'r ansawdd oedd yr bêl cynta, ond ie, tackle aruthrol o dda gan Cein Owen lawr y llawr. Foli, dim... Ie, syth i'r corner gwylod, dde y gol. Rhys efo dim cyfle, a dyna gol. Wel, mae'n gol rhyfedd mewn ffordd, ond just le mae'n gosod i. Mae'n gosod i'n berffaith yn dywe. Just y contact yn so, just yn arbennig o dda gan Cein. Mae wedi syreni'r gêm cyfan. Mae wedi cael 2 gol nawr, a mae fe'n heiddiannol o'r gol yna hefyd. Just fel o'n i'n dechrau, ond just arwyddion bod Barri wedi gwneud digon, wedi dal i tir, o falle i ddod yn dechrau bygwth. Pen-y-bont yn taro, mae fe'n seren, y capten yn taro eto i Pen-y-bont. Arbennig, chwarae teg. Fydda angen rhoi neges fe, hen o nawr yn gweud, nes ti mis'r penalty wrth diwetha, ond 2 gol ar y diawl. A mae'n edrych yn bod efo'n amdro lawr y siop. Dim byd yn ei boeni e. Hapus yn ei fyd. Ymlwybro o gwmpas y cae. Wel, Pen-y-bont ar y brig, ar ei hôl hi. Ar y blaen o 2 gol i 1. Mae'r gornel nawr hwyd wedi bod yn brysur iawn. Y peli wedi bod yn hedfan mewn na. Ac os i nhw'n ennill hon, pan chi'n ychwanegu fe i'r buddigolaethau eraill maen nhw wedi cael tymor yma, mae rhaid i chi ddechrau holi yw Pen-y-bont yn gallu mynd yr holl ffordd tymor yma. Maen nhw'n colli o gol i ddim Emlyn, ond nhw ddim falle ar ei gorau yn sydyn, maen nhw fewn 10 munud i ennill gêm arall. Dim eto. Hold on, Phil. Na gadael cwestiwn na i'r chwifan ola. Na mae Bright yn gadael, mae Beecher yn dymlaen. Joshua Beecher. I'r Barri. Beecher. Ar fenthyg o Gaerdydd. Nath ni weld Ieuan Owen yn dod i'r cae hefyd, Dana Lloyd yn mynd yn yr haf. O Lido Afan,
digon o goliau yng Nghynghrair y De tymor diwetha i Ieuan Owen. Oedd Beecher gyda'r gwr yma Crowl yng Nghaerdydd ar un adeg hefyd, felly mae'r ddau na'n ôl gyda'i gilydd, ond ar fenthyg mae Beecher erbyn hyn. Os gen i amser, yn rhoi hanes tyd ci Beecher i chi. Mae'n stori rhyfeddol. Fi'n sa'n gofyn y amser gael yn 10 munud ola yma. Mae'n mynd i fod yn gyffroes, dwi'n credu. A'r Barri sy'n pwyso erbyn hyn. Barri wedi bod yn arafu'r gêm. Diddorol digwydd. Sorry, Dyl. Diddorol rhoi Ieuan Owen ar y cae ochr dde i Barri. Siwr o fod, achos mae fwy ymosodwr. Wrth gwrs na beth oedd efo'n bres, so mae'n siwr yn trial gwthio Cain Owen yn ôl. A felly trial stopio i dal anwad ar y gêm. So bydd hynny'n brwydr digon diddorol ochr dde, Barri ochr chwith. Fel oedd Cain Owen yn sgorio, o'n i yn mynd i weithio chi bod Dre Newydd i sgorio eto nebyn Flint. Nes i benderfynu peidio, jyst i weld beth ddaw o'r symudiad yma. Zel i eisiau fel gaffi, mae hwnna'n gêm dda. Flint ar y blaen o 2 gol i 2 nawr. Dre Newydd yn gwrthod mynd yn dawel yn y gêm na. Felly Owen mlaen lle Evan Press, Beecher mlaen yn lle Bright na'r newidiadau o ran y Barri. Pen-y-bont ar y blaen o 2 gol i 1. A Kirkhoff bant o fe eto o'r cefn. Harling yn edrych am un arall. Miles Davis yn rheoli yn gwneud mwy na hynny. Heibio i ddyn dal yno Davis. Yn canmol Cain Owen gymaint. Mae'n partner ar y dde, Miles Davis. Mor beryglus hefyd. Yn gyflym oedd Woody Wiss. A mae Wood yn dal i fynd i Pen-y-bont o bellter. Wood! Omnoson i Pen-y-bont. Does bosib bod i ar ben nawr. Goliau gwych i'r gornel ucha. Unwaith eto. Maen nhw ar ei hôl hi. Maen nhw ar y blaen. Maen nhw'n aros ar y brig. Pen-y-bont 2 ar y Barri 1. Ni'n siarad yn gynharach ynglyn â ansawdd Nathan Wood ar y pêl ola. Sim angen pasio'r bêl fan yna. Just bwrw'r bêl yn ganol y gol. Rhys dim cyfle. Ar ei troed. O'n i'n meddwl pasio'r bêl. Na. Chwip o ergyd, chwip o gol. Da iawn Nathan Wood. O, mae'n ogoneddus. Mae'n rhaid gweud, corongl ma, mae'r ongl. Mae'n hedfan ma. Chi'n teimlo treni dros Luke Rhys. So maen nhw wedi hedfan eibio fe i fod yn dig. Na, dim cyfle o gwbl ar 3 gol, ond waw. Y gol y mis, felly, mae'r 3 yn wythnos yma. Mae'n pwynt a stop the count, maen nhw'n gweud. Stopio ni nawr o ran gol y mis. Cofio gêm gyda goliau cystal, maen nhw gyd yn fod y wych. Na, dim o gwbl. Dim prif un sylwebu, anyway, dwi'n mynd... So mae gêm gorau wedi sylwebu fo, so mae'n un beth positif, Dyl? Dwi fel arfer, fi'n cael rai eitha tawel. Ond fel arfer yn ddisgwr, ond fan hyn, dwi ddim heno, ceic honna 2 Aberystwyth dim, 8 colled yn olynol i Aberystwyth. O'r pegwr arall, ni sôn am Pen-y-bont ar y brig, Aberystwyth ar y gwaelod. Mae'n chwalfa o ran Aberystwyth ar hyn o bryd tymor yma. Elliot Duggan sydd wedi cael y drydedd i geic honna. Mae'n teimlo fel hoelen arall yn arch Aberystwyth ac o bosib y reolwr fan yna. Newn ni ofyn pwy yw ser yn y gêm, rhaid fi hefyd ofyn Emlyn, pa'n yw'r gol o'r heno? Dwi'n mynd siŵr. Bright, Woods, Cain Owen, ddim syniad y fi. Fi ddim yn gwybod. Cyfle arall fan hyn, os y Cleiton... O, maen nhw'n drwodd eto. O, mae'n boenus nawr. Venables i Pen-y-bont yn edrych am un arall. O, mae ar ben. Wrth gwrs bod i ar ben. Venables yn glir. Venables yn sgorio. Mae'n 4-1. Mae'n noson rhyfeddol i Pen-y-bont. Ydyn nhw'n gallu aros ar y brig? Ydyn nhw'n gallu herio'r seintiau tymor yma? Yr ateb ar hyn o bryd yw ydyn. Mae'n 4-1. Dyna'r gwahaniaeth. Ansawdd ffantastig o Basg a Clayton Green. Ffeindio Venables a pwy arall wyt ti moyn yn y gynghrair cyfan yn y safle yna. Yn erbyn Ioreth, dim angen meiddi Ioreth, just chwipio un ar ochr dde, pasio'r gol yn rhwydd, dim cyfle gan Rhys, ond pas yr ithro o dda gan Clayton Green a mae Venables yn neud y rest. 4-1 yn y bod. Ond just dim amheuaeth o gwbl bod yn mynd i sgorio fe. Oedd e'n gwybod iawn beth oedd e'n neud, oedd e'n digon hapus
Dim gyfforddus. Mae hwn yn teimlo fel un o'r canlyniadau yna sy'n neud i weddill y gynghrair fynd, oce, mae'r ein o ddifri tymor yma. Ond beth sy'n diddorol, Dil, yw sut mae Pen-y-bont heb newid dim byd trwy gyfrol y gêm. Maen nhw wedi dominatio'r gêm o'r munud cynta, o'r eiliadau cynta. Mae Barri wedi ceisio dy fewn i'r gêm. Gol aruthrol dda gan Harrison Bright. Ond heb law hynny, felly cyfle Clayton cyfle Kane McLagan ar y postyn pella, pryd yn 1-1, ond ar ôl hynny, yn ar ôl ail gol Kane Owen. Dim ond un tîm sydd yn ddi a chwarae teg Pen-y-bont. Dwi'n credu mae gorddweud yw i, ond mae'n un o'r canlyniadau mwyaf trawiadol dwi wedi gweld ers spel. Mae fyny nad a nhw'n ennill yn erbyn y Seintiau Newydd fan hyn. Jyst achos nhw dan bwysau nhw ar ei hôl hi, ond maen nhw'n dod allan o hon yn ennill eto. Mae'n edrych fel bod e eitha cool fel Brixen, fel maen nhw'n gweud. Mae'n siŵr bod e wrth i fodd go iawn. A chi teimlo os y gwr yma, achos mae dîm wedi chwarae'n dda, a maen nhw'n colli o 4 1. Ie, maen nhw'n neud yn dda iawn, wedi amddiffyn yn dda, wedi ildio 4 gol, pwy gallu weid. A dyn nhw wedi cael crasfa tymor yma, y Barri. Ond nhw wedi ildio cwpl o goliau o ran rhai o'r gemau. Yn yr unig grasfa yn efo'n y Seintiau Newydd, a felly bod hwnna'n dweud llawer i chi, tymor yma. Dyn nhw wedi bod yn sgorio llawer, ond wedi ildio 4 ar 10, ond 4 i ddim yn efo'n y Seintiau, oedd yr unig grasfa. Felly dyn nhw ddim wedi bod yn ildio gymaint o hynny o goliau, ond maen nhw wedi heno. Na, dyn nhw ddim, mae ti'n lli weld pam. Thomas strwythyr efo nhw, maen nhw wedi cael eu hyffordd hi'n dda iawn gan Steve Jenkins. Ond just yn y 20 munud diwetha, mae Pen-y-bont really wedi cael gafael o'r gêm. Mae ers hynny, wrth gwrs, Kane yn sgorio, Barri'n gweud, oce, mae angen mynd allan, mae angen trial sgorio gol, mae angen trial cael rhywbeth allan o'r gêm, efallai mynd yn fyny tymor bach fwy. Ie. Mae'n fler fan hyn. Ond eto, ni wedi cael hyn trwy nos hefyd, kick-off yn camu allan. Y Barri yn dal i gystadlu fod yn 10 am eiliad, ond wedi colli'r ffordd. Mae Pen-y-bont yn paratoi i lyddio fan hyn. Mae cwpl o chrywyr yn dod i'r cae, ond maen nhw'n dal i ymosod. 4-1, cwpl o funudau i fynd. Nos Wener, dan y llifoleuadau ym Mhen-y-bont. Maen nhw'n mwynhau y gemau yma. Thi'n 4 i 2 i'r Flint gyda llaw yn y Dre Newydd. Gol arall i'r Flint. Pen-y-bont yr hediad na, unwaith eto. Eto, cyfle arall. Y ffordd mae pethau mynd, ni'n meddwl bod ni'n mwy o'r syth mewn i'r gol. Crôl, dal ar y cae, yn fe'n mwynhau hefyd. Ond mae gyd joio nawr yn ydl. Pawb wrth i bod. Pawb wrth i bod, pawb yn hapus, symud y bêl. Yn lendio y bêl i'r met a pasio fe eto. Sgil bach rhwng y cornel, volleys. Ie, pawb yn hapus y ffordd maen nhw'n chwarae. Y hyder mae Griff a'r tîm sydd efo'r tîm cyfan. A ti'n lli weld hynny. A ti'n lli weld, even o'n nhw gol lawr, o'n nhw dal efo hyder i chwarae'r un fath. A wrth gwrs 4 gol yn yr ail hanner. Mae Woods yn gadael. Esgus i ni weld hon eto, Emlyn. Ie, sy'n angen esgus i weld hon, dwi'n credu. Ond ffordd mae fynd yn ôl i taclo hefyd, taclo Wilmot, ennill y bêl nôl, angen profi pwynt, angen cael y gol yna, angen ennill y gêm, ti'n lli weld fan mae'n meddwl i Nathan Wood. Ond ie, chwip ergyd a chwip o gol gan Nathan Wood, a heiddiannol iawn chwarae teg. Digon ei lyddio nawr, Jasper Jones yn ymlaen. Woods yn gadael, Harling yn gadael. Weir yn ymlaen hefyd. Jasper Jones wedi cyrraedd yn y haf o Westbury. Nawr gynghrair mae Merthyl yn chwarae. Weir, Jasper Jones. Llwyth o'i lyddio gan nhw'n wneud. Mae'n hawdd cyn nhw ymlacio. Bydd yr eilyddio nes i creu argraff hefyd. Sy'n lot o amser dyn nhw. Ond mae'n 4-1. Mae'n hawdd mwynhau mewn sefyllfa fel hyn. Chi'n teimlo braidd dros y Barri wrth i Kane Owen flipio honna mewn yn dwt. Felly oedd Crow ladel yn hwnna i gyd hefyd. Phillips mlaen. Iwan Phillips sy'n dal y record am y chreuwr ifancau ymddangos yn uwch gynghrair Cymru. Amser yn y gêm hefyd. Emlyn wedi ddewis un o dîm Pen-y-bont.
siŵr dwi'n cwestiwn yw, Edel? Ie, mae'n dipyn o gwestiwn. Gen i eiliad fach i feddwl am y peth. 3 munud yn cael ei ychwanegu. Credu mae rhywun mewn Crys Glas fydd yn ennill. Nes i ysgweud gen i ddewis rhywun o dîm Pen-y-bont. Fi sy'n cymryd mewn rhywun o Pen-y-bont. Fi'n credu wedi bod ni'n ateb sydd, dwi'n credu, Edel. Ond mae chwaraewr da wedi chwarae'r gêm. Dwi'n fan enfawr o Gabe Kirkhoff. Dwi'n meddwl mae fe'n chwaraewr rithol o dda i Pen-y-bont a ffordd mae wedi chwarae mewn bob safle. Ond, ser yn y gêm. Ser yn y gêm ydi Kane Owen. O'n i'n ame, mae'n rhaid dweud. Gen i olwg bach ar Kane Owen a ambell i dric ac ambell i gol. Yn y man, 2 gol iddo fe heno. Barri dal i fynd. Maen nhw wedi bod o rediad da, a nhw ddim wedi colli mewn 4, colli mewn 7 yn erbyn y Seintiau Newydd. A nawr maen nhw'n colli yn erbyn rhain, Pen-y-bont. Y tîm ar y brig. A mewn tymor arferol, bydden ni'n holi'r cwestiwn, y rhediad maen nhw arno. Maen nhw ar fi'n ennill 8 gêm o'r tymor. 1 maen nhw wedi colli, a dyn nhw'n gallu aros am y tymor. Pwy a wyr. Ond o gofio beth sydd yn wynebu'r Seintiau Newydd hefyd, yr gemau yma sydd yn lan yn Ewrop, os na bosibilrwydd welwn ni, rhywun arall yn ennill y gynghrair tymor yma? Wel, mae'n dechreuad positif i Pen-y-bont, wrth gwrs. Allan ymwneud lot mwy. A beth sy'n fawr i Pen-y-bont yw'r ffaith bod nhw wedi meiddi Seintiau hefyd. So mae'n cael 3 pwynt o ddiwrth nhw, a wedyn heb lawn pawb arall. Dim se poeni ma angen neud siŵr bod nhw'n meiddi pawb arall. Dim se poeni am Seintiau heb lawn hynny. Yna beth sy'n anodd ydych ni weld heddiw, y ffordd maen nhw'n chwarae heno, a ffordd maen nhw'n cario ymlaen efo'r pwysau tuag at Barri. Sim os yna oedd ni bai, mae cyfle i gael. Fydd hi'n enfawr fi'n credu os bydd Pen-y-bont yn cipio. Ond dymor hir yn dywe, i gadw i fynd pan chi ddim yn broffesiynol ac ati, ond i'n edrych, 11 gêm, 8 buddugoliaeth. A mae'n siŵr bod y gys i fynd trwy fel Rhys Griffiths yw, sut gollon ni'n efo Llansawel? Ie, wrth gwrs. Beth mae Griffith yn ofalus efo, neu siŵr mae'r chwaraewyr yn gwybod neu. A felly bod y result yn ebyn Llansawel yn helpu nhw. Achos mae'n cofio, cofiwch yn ebyn Llansawel, nath ni ddim yn rhoi y bus ar y smotyn nhw. Felly wedyn, just mynd off a colli'r gêm. So mae hwn yn atrof da. Mae gynghrair falle hefyd, achos os chi ddim arni, bob gêm, mae hwnna'n gallu digwydd. Ie, a mae hynny'n Pêl-droed. Mae unrhyw efo cyfle, os ddim yn troi fyny, os ddim yn cael y bwyntio ar y bwynt. Felly mae unrhyw tîm felly meiddi'n erbyn unrhyw tîm. Parti Pen-y-bont yw i ar hyn o bryd yr eilydd yn ymuno yn yr hwyl. Mae'r Davies, o'n i'n meddwl bod ergyd ar y ffordd. Am unwaith, dwi ddim yn mynd i'r gornel ucha. A war y teg, mae Luke Rhys yn heiddi dal hwnna, achos mae'n rhyfeddol, dim dwi'n ei llawer o'i le, a mae'n ildio 4 gol. Na, dim cyfle, dim un o'r gols for y teg, ond... Chwiban ola yn atseinio o gwmpas Pen-y-bont, noswener arall dan y llif o leiadau, a mae tîm Rhys Griffiths di taro nôl i ennill mewn steil. Maen nhw ben ysgwyddau i'ch ben y gweddill ar hyn o bryd. Maen nhw'n colli o gol i ddim, Bright a gol hyfryd, wedyn 2 gan Kane Owen. Yr ail yn hyfryd, oedd i Nathan Wood yn well i wneud 2-1. Venables yn torri'n glir i wneud 4-1. Maen nhw ar y brig, maen nhw ar dan ar hyn o bryd. Ac am noson yw i glwb Pêl-drod Pen-y-bont. 4-1 fan hyn, fel hyn mae gweddill y gemau. Aberystwyth yn colli eto. 2-0 yn erbyn Ceicona. Holford di taro 2 yn y bala erbyn hyn. Maen nhw'n mynd yn ail, Abruzesi gath yr ail iddyn nhw. Pen-y-bont ar y brig, Holford yn ail. A'r Flint i ennill o 4-2 yn y Dre Newydd. Fel hyn mae'r tabl yn edrych i chi. Pen-y-bont. 1 maen nhw wedi colli. Achos yw'r 2 gêm arall i gorffen fel maen nhw. Fel hyn bydd pethau yn edrych. Mae'n boenus lawr yn y gwylodion. Ond y brig sy'n cael yn sylw ni heno, a'r tîm na ar y brig. Pen-y-bont yn cael tymor gwych. Holford hefyd. Met yn cael tymor da. Yn cwrdd â Chanarfon fory. A'r Seintiau yn gwybod. Bydden nhw'n ôl. Pwydwch poeni. 7 gêm maen nhw wedi chwarae i fod yn 10. Wel, am noson. Maen nhw'n fwy i ddod penwthnos. Mae gen i hoi fory am eiliad. Rwy'n i'n ôl di Sul dych chi. Abertawe'n cwrdd â Caerdydd. Prif adran Genero. Hanner oed i 5. Rwy'n i'n gyda chi fyw ar S4C. Edrych mlaen yn fawr at honna. Diolch am eich cwmni. Diolch am yr arlwy i'r 2 dîm. A Pen-y-bont. Mwynhewch y noson. 4-1. Wel, yn eich chi cyn hwyr. Hwyl fawr i chi.